I have an interview from New Zealand. Ko e ongoongolelei eni ia ki loto Aotearoa. Kāinga Tonga, kapau ʻoku ke fakakaukau ke fetongi ʻa hoʻo meʻalele ʻaki ha meʻalele foʻou ʻo e kuonga, ko e Chimana Wholesale Autos ʻo loto ʻŌtāhuhu ʻa e kautaha meʻalele ʻoku fuoloa taʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Pasifiki ʻo tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻA ia ʻene fakaʻofoʻofa ʻenau meʻalele foʻou pea toe maʻamaʻa feʻunga mo hotau ivi fakapae. Ko e Chimana Wholesale ʻo loto ʻŌtāhuhu ʻe maʻu atu ai e veeni four-wheel drive kehekehe ʻo aʻu ki he taʻu 2020. Veeni fāmili sea 8, sea 10 mo e sea 12. Pea ka lau ki heʻemau kahaʻu, fakaʻofoʻofa atu ʻa e meʻalele. Fakatokangaʻi ange ʻemau kalasi veeni manakoa ki he fāmili ko e Mahindra taʻu 2020. ʻOku sea 7, ʻalu ki falelotu pe kaka ha moʻunga kaumeʻa, ko e laulataha hono ʻalu. Peseti pē 6.95 interest ke ke totongi fakafoki. Toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke lea mai ki he 0800 462 621, pe te ke aʻu tonu mai pē ki he fika 28 ʻo e Atkinson Avenue ʻo loto ʻŌtāhuhu. Chimana Wholesale Autos ʻi he 0800 462 621. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha nō ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni kuo laui taʻu ʻenau tokoniʻi ʻa hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave. Ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Beautiful Tonga, ʻoku kei lele māfana ai pē ʻa e polokalama ʻaʻahi mo fakamaʻakolo ʻa e Beautiful Tonga ʻi he ʻOtu Tonga ni. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fai pōpoua ange ʻe he kakai ʻo e ngaahi tukui kolo, ʻo tatau pē mei Niua ʻo aʻu mai ki Tongatapu ni, ʻa e ʻaʻahi kolo Tonga fakaʻofoʻofa, tauhi ke maʻa mo matala maʻu pē. ʻOku kaveinga foki ʻe he takimamata ʻa e Beautiful Tonga ke fakaʻaiʻai mo fakaivia e kakai pea mo e ngaahi fāmili he ngaahi kolo ke tau tō ʻa e ngaahi ʻakau maʻukakala, matalaʻi ʻakau mo e ʻakau tupuʻa pea ke tauhi ke maʻa maʻu pē mo lanu mata hotau ngaahi ʻakau. Ko e konga pē ia ʻetau fakamālohisino moʻui lelei ke tau huo, tafi, pea hiko e veve ʻi hotau ngaahi ʻapi ke maʻa maʻu pē, pea ke tau lata ai mo mānava ʻi ha ʻea ʻoku maʻa mo foʻou. Akoʻi fānau ke fanofano maʻu pē ki muʻa e maʻu meʻatokoni, kae lava ke tau moʻui lelei mo hao mai e ngaahi tautautefito ki he COVID-19 ʻoku aʻu mai. Kau mai ke tau Beautiful Tonga pea tauhi ke maʻa mo lanu mata maʻu pē, he ko e Tonga ia ʻoku tau laukau mo polepole ai. Beautiful Tonga, ʻoku ʻoatu eni ʻi he angalelei ʻa e Tonga Tourism. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa fakatapu atu pē mei he ngalo pē ni. Kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu homou polokalama Talanoa Ako mo e Politikale, ʻa ia ʻoku angamaheni ʻaki he efiafi Tuʻapulelulu kotoa pē, mei homou kautaha ongoongo Vipon Media, ko au Sylvester Tonga, ʻoku ou maʻu e faingamālie ko eni ke maʻu heni ʻa Palōfesa ʻInoke Huakau. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e Palōfesa ʻInoke Huakau pea mei ʻAositelēlia. ʻOku maʻu e faingamālie he efiafi ni ʻo Palōfesa Huakau ke fai ha fetalanoaʻaki mo ia, fekauʻaki pea mo e mahuʻinga ʻo e ako, pea toki fakatatau ki heʻetau tuʻunga fakapolitikale ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Mālō e lelei ʻe Palōfesa Huakau, pea mālō hono tali ʻa e fakaafe pea mei ʻAositelēlia na. Mālō muʻa Sylvester ʻetau toe maʻu ki he ʻaho ni. Mālō e maʻu faingamālie, pea tuku muʻa ke u hūfanga atu he malumalu ʻo e ngaahi fakatapu ʻoku angamaheni ki ai ʻetau fakaʻapaʻapa ki hotau tuʻi, hotau fonua, ki hotau houʻeiki. Pea ʻumaʻā ʻa e kakai kotoa. Ko e moʻoni e lau, ʻoku ʻikai ke fatongia ai e kakai tuʻasino, ē? ʻI he anga ʻo e fokotuʻu e kiʻi ngāue ko eni, Sylvester. Pea ʻoku te pipiki ai pē, ko e ʻuhinga pē ko hono feingaʻi ke fakafoki mai e fungavaka e ako ki haʻatau talanoa pē ʻi ha faʻahinga taimi pē ke tokoni ki heʻetau ngāue ʻo tatau ai pē pe ko e politiki, pe ko e hā fua pē, pe ko e ako, pe ko e hā fua pē ha faʻahinga kaveinga. Ka ko e ʻuhinga ia ne mau fakakaungātāmaki ai heʻemau kiʻi ngāue ko Loʻau mo Palōfesa Siosiua Lafitani. Ko ia. ʻO fokotuʻu ko e ʻuhinga pē he ʻoku mau ongoʻi ʻoku ʻikai ke toe tauʻatāina feʻunga ʻa ʻAtenisi mo ke ne hapai e fatongia ko ia. Ko ia. Pea ne mau fokotuʻu leva ha fungavaka foʻou ke mau lava pē ʻo kei talanoa fakaako. ʻA ia naʻe ui ko e Research Society, ka naʻe fakahingoa pē ko Loʻau. Ē? Ko ia. Pea ʻi he ngaahi taʻu mai kimui ni he 2012 mahalo, ne fai ai e fakakaukau. Pea naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga ke liliu muʻa mei he Research Society ki he ʻunivēsiti, ē? Ko ia. ʻO lele mai ai ko ē he taimi ni ʻa e ngāue. Ka ko e fakamālō atu pē ki he maʻu faingamālie. Ka ko e meʻa ia ʻoku mau mahuʻingaʻia ai. Ko e maʻu polokalama foki ko ē ki he tala fakafonua naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga ʻo e ngaahi meʻa ko ia. Ka te ta toki lau pē ki ai ka mālō ʻaupito Sylvester ʻa e maʻu faingamālie ki he polokalama. Ko ia, ʻe Palōfesa Huʻakau, ʻoku fakafiefia foki e efiafi ni, ʻoku ou tui ko e ʻi hoʻo tokoni mai ke fai hano talanoaʻi pea mo hono fakamaʻalaʻala ʻa e ngaahi kaveinga, tautautefito ki he mahuʻinga ʻo e ako, pehē ni fekauʻaki pea mo e politikale. Ka kimuʻa ke ta talanoa ki he ngaahi tuʻunga fakapolitikale, ka ʻoku ou loto pē ke ta kamata mai, ʻoku ou mahinoʻi foki ko e Chancellor ko ē ʻo e ʻUnivēsiti ʻo Loʻau. Pea ʻoku ʻi ai ho fatongia mahuʻinga ʻaupito ʻoku ke fakahoko ʻi he ako, ʻi hono tokangaʻi ko ia ʻa e ʻUnivēsiti ʻo Loʻau. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e kakai foki ʻoku teʻeki ai ke nau mahinoʻi ʻa e fakahoko fatongia ko ia ʻoku mo fakahoko. Ka ke kātaki muʻa ʻo fai mai muʻa haʻo fakamatala ki he tuʻunga ko ia ko ē naʻe mo e kaveinga, ko e hā e taumuʻa naʻa mou fakakaukau ai, ʻa e kau tangata ako lelei mo maama, ke mou hanga ʻo fokotuʻu ʻa e ako ʻUnivēsiti ʻo Loʻau. Ko e ngaahi ʻuhinga ko ē ke naʻe fokotuʻu ʻaki Loʻau ʻuluaki ʻe Sylvester. Ko ia. ʻOku ʻikai, ʻoku mau savea e ngaahi polokalama ako lalahi. Pea naʻe ʻikai ke mau tui ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku hala ai, ē? ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻoku ʻikai ke fai he ngaahi polokalama ako kotoa pē. Ko e fakakaukau, ko e tahaʻi meʻa ia ʻoku ne hanga vaheʻi e tangata mei ha toe meʻa moʻui. Ko ia. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke fai ha talanoa lahi ia ki ai. Ē? ʻOku ʻikai ke tau ako ia ʻetautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau ʻomai leva ʻe mautolu e meʻa ko ia ʻo fokotuʻu ko e kaveinga fakaako, ʻo toe akoʻi pē fakakaukau ia, ʻo tatau pē mo ha faʻahinga ngāue. He ʻoku mau ongoʻi ʻoku ngavaivai ʻaupito e ngaahi polokalama ako ia meʻa. ʻOku tau ō pē tautolu ʻo tala ʻoku tau fakakaukau. Ko ia. Ē, ka ʻoku ʻikai ko e faʻahinga fakakaukau ia ʻoku fiemaʻu ko ē ke fai ʻaki ʻetau ngāue. ʻOku fiemaʻu ia naʻa tau ui tautolu, tau ngaahi sivilaise ʻatautolu ko e fakakaukau loloto. Ē? Ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku tau lave ki ai. Ko e ʻuhinga ʻuluaki ia ʻemau fakakaukau, ko e ke mau ʻomai ia e fakakaukau ko e uho ia ʻo ha polokalama ako. ki Tonga, ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ko ē hono ua, kae fekauʻaki mo e ʻuluaki Sylvester. Ko ia. Ko e mau vakaiʻi ko ē ʻa e rational studies, rational studies, ē? Ko ia. ʻOku teʻeki ai ke vaheʻi ia ko ha discipline mavahe. Ke fai hano akoʻi. Pea ʻi heʻemau kamata mai ē Sylvester, Ko ia. ko mautolu pē naʻe ʻi ai ʻemau vaʻa ako ki he rational studies. Ē? Ko ia. Ko e foʻi discipline kapau pē ko e foʻi kaveinga ako foʻou. Pea naʻe ʻasi pē ia he ngāue fakaʻinitaneti, kuo toki fihi mai he taimi ni. Ko ia. Hono ngāueʻaki e rational, ʻoho mai ngaahi ʻunivēsiti lalahi. Ka ko e taha ia e ʻuhinga naʻa mau ō ai ʻo launch mei Tonga ʻa e Fokotuʻu e Loʻau. Ko e ʻuhinga he mau ʻiloʻi ko e tahaʻi fakakaukau foʻou eni. ʻOku tau ō pē tautolu ʻo tala ʻoku tau fakakaukau pea tau ō ako fai e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha, ko e ofi taha ki ai, ko e ʻUnivēsiti ʻo Selusalema, ʻa e kau Siu. Ko ia. Ka naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha ʻunivēsiti te ne vaheʻi ʻa e School of Rational Studies, ʻo hangē ko e Fokotuʻu e Loʻau. Ē? Ko ia. ʻO vaheʻi ia ko e ngaahi discipline, ko e ʻuhinga ʻuluaki. Ko e taimi ni ʻoku mau ʻilo pē kuo lahi hono tāpalasia he ngaahi ʻunivēsiti lalahi. ʻO mālohi mai. Ka Ko ia. Ko e ʻuhinga ko hono ua. Ko e anga ko ē ʻemau sio ko ē ki heʻetau sivilaise motuʻa. Mahuʻinga ʻaupito. Ko ia. ʻOku ʻikai ke mau sio ki ai ko e hisitōlia, pea ʻoku ʻikai ke mau sio ki ai ko e ʻatolopolosia. ʻOku mau sio fakaʻuhinga he fakakaukau. Ko e hā e ʻuhinga naʻe pehē ai. Ko e ngaahi fehuʻi ko ia. Pea ʻoku mau leva e ngaahi ketoketoʻi moʻoni ai. ʻAonga ʻaupito ki he ʻaho ni. Te tau lava ngāueʻaki e ʻaho ni ʻo hangē ko e kuohili. He ko e fehuʻi ko ē ʻoku mau nofo ai. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻomai ai he ngaahi ʻilo ko eni ʻo lau senituli ʻetau sivilaise. Ko ia. Ē? Pea ko e ʻuhinga ko hono tolu ko ē ki ai ē Sylvester, ko e ʻuhinga fakatekinikale. Mau ʻiloʻi hoʻo fakakaukau ʻa Tupounima ke ʻomai ko ē ʻa e fiber optic. Ko ia. Ē? Ko ia. Ke fokotuʻu. Hanga leva ʻe Tupounima teuteuʻi mo e kakai ke nau service e fiber optic. Naʻa ne fokotuʻu e ʻapiako, ʻoku ui pē ko e, mahalo ko e Royal Tongan, ko e institute ko e hā, naʻe, ko e ako fakakomipiuta, ē? Ko ia. Pea ko e polokalama ako lelei naʻa ne ʻomai. Pea mau sio leva ko e tumuʻaki ia ʻo e meʻa ko e fetuʻutaki. Pea naʻa nau poupou he taimi ko ē Tonfon. Ke faʻahinga fokotuʻu meʻa ko eni ʻoku mau ngāueʻaki. He ka ʻohovale kuo ʻi ai ha ʻaho kuo ava e ako ko eni ʻo ʻalu mei Tonga. Ko e upload mo e download ʻa e ʻunivēsiti ko e taha ia ha meʻa lelei ʻaupito ki he fiber optic. Ko ia. Pea naʻe tokoniʻi mautolu heʻene kau ngāue ʻo ʻomai e domain ko e EDU ke mau ngāueʻaki. Ngāue, yeah. Ē? He ko mautolu ko e Loʻau ko e fuofua online university. Ē? Ko ia. ʻI he Pasifiki. Pea ʻi he ngāue ko ia ʻi he fakakaukau ko ē ʻo e tekinolosia, naʻa mau sio ko e founga maʻamaʻa taha eni ki he ako ki Tonga. Ko e founga, ʻoku hangē pē haʻo hiki atu ʻa e fuʻu ʻapiako tuʻu ʻo hoki ʻi loto fale. Ko ia, ko ia. ʻI hoʻo taʻutu ko hoʻo komipiuta. Pea naʻa mau pehē leva ko e ako maʻamaʻa eni. Pea kamata leva mei ai ʻemau faʻu ʻemau ngaahi polokalama. Ko e tefitoʻi meʻa naʻa mau kamata ai, Sylvester, ko e School of Rational Studies. Ko ia. Ke akoʻi ko e fakakaukau, ko e meʻa kehe ia mei he ʻū ako ʻilo fakasaienisi kehekehe, mo e hā fua, hā fua. Ka kuo pau ke ke poto koe, ke ke ako, ke ke ʻilo ki he meʻa ko e fakakaukau. Fakakaukau, ko ia. Ko e ua ʻoku mau fokotuʻu ʻa e School of Ethnoscience. Ē? Ko ia. Ko e ngaahi meʻa fakasivilaise kātoa ʻatautolu mo e ngaahi ako kātoa ko e ngoue, ko e anga fakafonua, ko e hā pē. ʻOku faʻo ia he ʻapiako ko eni. ʻA eni ʻoku lahi talanoa mai ki ai ʻa Palōfesa Siosiua Lafitani. Ko ia. ʻI heʻemau ngāue, ka ko e ongo tefitoʻi meʻa lalahi ia neongo ʻoku mau ngāue māmālie pē ki he ngaahi afo kehe ʻo e ako. Ko ia. Ka ʻoku mau maʻu e meʻa ʻe ua ke mau tangutu fakautumauku ai. Ē? ʻO akoʻi he ʻilo naʻa ʻaonga ki heʻetau ngāue hotau fonua. Ka ko e meʻa tēpū ē Sylvester, Ko ia. ke ʻohake muʻa e talanoa fungavaka e ako. Ako. Ke toe mahuʻinga heʻetau talanoa ʻi hotau fonua. ʻIo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau ē Palōfesa Huʻakau. Ko e ʻuhinga foki he ko e tuʻunga ko ē, he anga ko ē ʻetau moʻui ʻi Tonga. Naʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa lalahi ia naʻa tau tupu hake ai, naʻe mahuʻingaʻia ai ngaahi mātuʻa mo e ngaahi kui he taimi ko ē. Ko e ako pē, mo e lotu. ʻA e ngaahi meʻa, ʻa e ongo foʻi tefitoʻi meʻa naʻa nau feinga ke ʻave ki he lotu, ke fakalotuʻi pea ʻave leva e fānau ki he ako, ke ako. Pea toki hoko mai leva mo e, hangē ko e moʻui lelei, ke feinga ke moʻui lelei e sino, ke lava fai e ngaahi fatongia. Ka ko hono mahuʻinga foki ia ʻetau sio ko ē ki he ako. Ka ko e tuʻunga ko ē ako ʻi Tonga, he taimi ni, ko ʻetau talanoa eni he taimi ni, ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻa ke laveʻi pē naʻe ʻi ai ngaahi taʻu mai kimuʻa atu, naʻe ʻi ai ngaahi palopalema naʻe hoko he felauʻaki holo he ako, ko fē meʻa ʻoku tonu ʻi he, ʻa ia ko ē pe fakamaaka hangatonu, pe fakamaaka raw mark, pe ʻai ʻo toe kuki e maaka, mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻuhinga eni he foʻi taʻu ni. Ko e hā e anga hoʻo vakai ko ē ki he tuʻu ko ē ʻa e ako, hono fakafehoanaki ko ē, hono ngāueʻaki ko ē e ako ʻi Tonga ʻe hotau puleʻanga pea mo e kakai, e fuʻu meʻa mahuʻinga ko eni ko e ako ʻi Tonga. Ē Sylvester, kapau te u ʻoatu ʻa e sio mei he Loʻau ki heʻetau, Ko ia. ki he meʻa ʻoku hoko ʻi hotau fungavaka ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai pē ʻa e taʻemahino lahi pea naʻa ku kiʻi talanoa pē ki heni he ʻema polokalama Laumana. Ki he ngaahi tefitoʻi meʻa ʻe tolu fekauʻaki mo e ako. Ko ia. Ko e ʻuluaki ko e ʻilo, ē? Ko e knowledge. Ko ia. Ko e ua ko e taukei. Ki he fakalea pē ko e experience, ē? Ko ia. Ko e tolu ko e meʻa ko ē ko e poto. Ē? Ko e wisdom. ʻOku kei fai pē hono fetōʻoaki lahi e ʻū meʻa ko eni heʻetau ngāue, pea hoko leva ia ʻo ʻasi mai ko e palopalema, ē? Ko ia. He ko e kumi ko e knowledge ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia. Ē? Lahi ʻaupito ʻilo pea ko e vaʻa eni ʻoku tau mafaifai ʻaupito pea ʻoku pehē ko e sai ʻaupito e ako ʻi Tonga. Ko e tupu mei lahi ko ē e kakai kuo ʻoatu mo e knowledge. Mataʻitohi mo e hā fua, mo e hā fua. Ko ia. Fakaʻofoʻofa pē ia Sylvester. Ka ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ʻi ai e taukei. Ko ia. Ko e tama ē, kau tama ē ko ia. Ke ʻoua te tau lea ange tautolu, he ʻoku ʻikai ke tau taukei ʻi he ngaahi meʻa ʻoku nau taukei ai. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa ko ē ke mahino Sylvester, ko e meʻa ko ē ʻoku fai ai e fihi, ʻa e wisdom. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻilo ia pe ko e, ʻoku lahi pē fakakaukau ki ai. Talanoa ki ai ngaahi sivilaise lahi ki he wisdom. Ka ko e anga ko ē ʻeku sio, ko e meʻa ia ko ē ʻoku fai ʻaki e fai tuʻutuʻuni. Ē? Ko ia. Ko e fai tuʻutuʻuni ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ia ʻilo, ʻa e knowledge. ʻOku ʻikai ke fai ʻaki ia taukei. Ko ia. ʻOku tala mai ia ke fai ʻaki e wisdom. Ka ko e hā ʻa e poto? Ko ia. Ko e poto, ʻoku ke fakatahaʻi e taukei mo hoʻo ʻilo, ʻO fakataha ia mo e ngaahi ʻulungaanga kehe tangata. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga e tangata ʻoku ʻikai ke fakakau ia he ongo meʻa ko eni ʻe ua. Ko ia. Ē? Ko e ʻulungaanga ko hono loto. Ē? Ko ia. Ko e ʻulungaanga ko ʻene sio ka ko e faʻahinga meʻa ko e intelligent. Ko ia. Ē? Ko hoʻo kiʻi lau pē ʻau ki ai kuo fihi ia. Ē? Ko e meʻa ʻe taha ko ʻene ongoʻi. Ē? Ko ia. ʻI he ngaahi tafaʻaki kau ai mo ʻene lotu, mo e meʻa ʻoku tui ki ai. Ē? Ko ia. Kuo pau ke ʻomai e ʻū meʻa ia ko eni ki loto, pea ke toki nofo fai tuʻutuʻuni. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tala mai ke ke fai tuʻutuʻuni ʻaki hoʻo ʻilo, fai tuʻutuʻuni, sai pē ia. Ka kuo pau ke ʻū ni fakataha ia mo e ngaahi ʻulungaanga ʻo e tangata, ʻoku ʻova atu ia he ongo meʻa ko eni ʻe ua. Ē? Ko ia. He kapau te tau sio ki he meʻa ko e mind, fakapālangi pe ko e ʻatamai. Ē? Ko ia. ʻIo, ke ke tuhu ki ai pe ko fē ho mind. ʻE ʻikai ke lava ke tuhu ki ai. Ka ʻoku ke ʻilo ʻoku ʻi ai e meʻa pehē. Ko ia. Ē? Pea ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻomai ko e fai ʻaki ʻetau fai tuʻutuʻuni. Pea ko e fai tuʻutuʻuni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tohi mālie ia ʻe Sylvester, ha huluhulu lelei taha ki he kaveinga, pe ko e hā e poto. Ko ia. Ē? ʻO hangē ko e tohi ʻa e ʻUluaki Tuʻi kia Solomone. Solomone. Ko ia. Huluhulu mālie ʻaupito. ʻOku kumi aofaki mai e ngaahi talanoa ko ē kau ki he wisdom he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOku ʻikai ke u maʻu au ha talanoa feʻunga ke tau mahino tatau ʻo hangē ko e talanoa ko ē ʻoku fai kia Solomone. Ē? Ko ia. He ko e ʻai ko ē ke fai fakamaau ki ai, ko e fefine ko eni, ko e ongo fefine ko eni, ko e manatuʻi e mei he Lautohi Faka-Sāpate, ʻoku tapu pē kau faifekau, mo e meʻa ko ē ʻoku fakaʻapaʻapa pē kau kita ʻano fakalautohi Faka-Sāpate atu muʻa. Ko ia, ko ia. Ko ia. Ko e ongo fefine ko eni, ko e ongo fefine feʻauaki, pea naʻa na feitama lōua, pea na fāʻele, pea mate taha. Ko ia. Ko e talanoa ʻoku tau anga ki ai. Ko ia. Ē? Pea fakafekiki, na fakafekiki he pēpē. Hā ʻa Solomone mo e poto, heʻikai lava tala ʻaki, fakamaau. Ko ia. ʻA e ʻilo. Ko ia. Ē? Haʻu ko ē mo e taukei, teʻeki ha meʻa pehē ia ʻe hoko. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ki ai? Haʻu leva nofo he poto, ʻo tānaki mai e ngaahi ʻulungaanga kehe tangata. Pea ne ʻomai leva ʻa e nofo leva fakamaau he manava ʻofa ʻo e faʻē ki haʻane tama. ʻO ne fai ʻaki e fakamaau ko ē. Ko e meʻa ia, ko e fakatātā ia ʻo e meʻa ko e poto. Kuo pau ke ke ala koe ki he ngaahi ʻulungaanga e tangata, ʻoku ʻikai ke maʻu ia he ongo meʻa ko ē. ʻO fai ʻaki hoʻo fakamaau. Pea te u kiʻi talanoa atu pē, fakalautohi Faka-Sāpate atu pē Sylvester. Ko ia, ko ia. ʻI he tohi tatau. Ko e fakatātā ko ē ʻo e meʻa ko e wisdom, pe ko e poto, ʻoku lau he tohi ko eni, ʻoku hangē ha vai loloto. Ko ia. Ē? Ko ia. Hangē ha vai loloto. Pea ko hono meʻa ʻo hū, ko e fakakaukau. Ko e meʻa ia ʻoku tau ohu ʻaki e wisdom, ke tau fakakaukau. Ē? Ko ia. Ka ke lava ʻo huʻi hake. Ka ʻikai ke fakakaukau, he ka ke lava koe ʻo ohu hake ʻa e faʻahinga ʻilo ko eni ki ha fai tuʻutuʻuni. Ko ia. Ka ko e meʻa ia ko ē te tau talanoa ki ai, ko e faʻahinga, ko e poto ʻoku fai ʻaki e fai tuʻutuʻuni. Ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku taʻelava fai ʻaki e ʻilo mo e taukei. Ka heʻikai ke tatau ia Sylvester. Ko ia. Pea mo hoʻo ʻutu ʻaki e fakakaukau ʻo e vai loloto ko eni. Ē? ʻO e poto. Kapau te u fakalave mai e kaveinga ko eni ki he meʻa ʻoku hoko he taimi ni. Ko ia. ʻOku tau sio pē tautolu he meʻa, ko e meʻa ʻe ua ʻoku tau palopalema mai he ʻaho ni. ʻUluaki ko e fai tuʻutuʻuni. Ko ia. Ko hono ua, kehe talanoa he hake mo talanoa he hifo. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e kau tama ko ē kuo hifo, toe pē ke nau hū ki langi. Ē? Ko ia. Kehe ʻenau talanoa tautolu he hake. Ē? Ka ke nau toe pehē mai nautolu ʻoku ʻi ai hanau ua. Ē? Ko ʻene aʻu pē ʻo hifo kuo mafuli e talanoa ia ʻo Sīsū Kalaisi pē mei muʻa ki muʻa. Ē? Ka ko e fai ko ē poto ē Sylvester, ko e taimi ia ʻoku hū mai ʻetau lotu, mo ʻetau tui ʻOtua ke tau fai tuʻutuʻuni. Ē? Pea ko ʻetau sio ko ē ki he meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi Tonga, ʻoku mālō ia. ʻOku mālohi mai hono fakahū mai e tui ʻOtua ke tau fai tuʻutuʻuni, ʻoku kau ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau tānaki mai, pea maʻu e poto ke fai ʻaki ʻetau fai tuʻutuʻuni. ʻOku ʻomai hotau ʻulungaanga fakafonua, ʻo ʻofa pē ʻoku tānaki mai, ka ʻoku tau toe longoaʻa pē he ngaahi meʻa ʻe niʻihi ko hono fakafonua. Ko e ʻikai ke tau taʻutu hifo ʻo fehuʻi kia tautolu. Pe ko ʻeku fai tuʻutuʻuni ko eni ʻoku fai ʻaki e poto, pe ko ʻeku ʻilo pē mo ʻeku taukei. Ē? He naʻa tau tuku sītuʻa mai mei he tama naʻe taukei. Taukei pē fili Fale Alea. Ē? Fakaʻofoʻofa ʻaupito meʻa ko e taukei he fili Fale Alea. ʻAlu mo e loi mo e hā fua, ē? Ko e meʻa ko e kaveinga foki ke fili kita he kakai ki Fale Alea. Ē? Ko e foʻi meʻa kehe meʻa ia ko e pule e fonua. Te ke ʻalu atu koe mo taukei fili Fale Alea, ko e foʻi ngāue kehe pule ia. Pea te ke ʻefihia leva ʻi he meʻa tatau, he fai tuʻutuʻuni. He ko ʻetau Fale Alea ʻa Sylvester, ko e meʻa ʻoku tau lave fakaako ai ki ai, ko e fale ʻo e fai tuʻutuʻuni. Ē? Ko e hā leva e meʻa ʻoku fai ʻaki e fai tuʻutuʻuni? Ē? Ko e huluhulu ē, ko e mahino. ʻEtau meʻa, ka ʻikai ke toe faʻa talanoa lahi ki ai naʻa pehē he kau faifekau, ʻoku ou hala loto ʻapi ange heʻenau meʻa. Ka ko e anga ia ʻetau talanoa ke mahino, he ʻoku tau kei fihi pē he ongo faʻahinga meʻa ko ia ʻe tolu, ʻikai ke tau ʻilo pe fēfē. Ē, ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Kae ʻofa pē Sylvester, ʻoku tau kiʻi tuʻu ʻo sio pea tau sio fakalelei ki heʻetau fai tuʻutuʻuni. He ʻoku ne uesia lahi ʻa ʻetau ngāue he tapa kehekehe hotau fonua. Ko e ʻikai ke tau poto ʻi he meʻa ko e fai tuʻutuʻuni. Ē? Ko e, Palōfesa, ko e fakakaukau mahuʻinga eni ʻe tolu ʻoku ke hanga ʻo tuku mai ke tau fakakaukau ki ai pea mo e kau mamata ko eni ʻoku nau tau kau fakataha he efiafi ni, ko e ʻilo, taukei pea mo e poto. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia, ko e taimi ʻoku tau pehē ko e ʻilo ʻi hono fakalea ko ē naʻa ke ngāueʻaki ʻa e knowledge. Ko fē taimi ʻoku tau maʻu ai ʻa e ʻilo, feʻunga ʻetau ʻilo ki ha faʻahinga. ʻA ia ko e taimi pē ʻoku te hū ai ki leka ʻo ako, ʻoku kamata leva hono lau ai ʻene ʻilo, ʻalu ai pē ki heʻene ʻosi ʻene ako, pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga ʻilo ʻoku fiemaʻu ko e. ʻAlu pē ia ʻo kumi he faʻahinga malaʻe, kae ko ʻetau ako Sylvester ʻoku neongo ʻetau hū atu ko ē ki he ako puleʻanga. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku tau ʻilo pē tautolu e ngaahi ongo ʻoku mālohi ai, ko ʻetau vaʻinga mo e hā ʻoku fakatakākā atu e ako he taimi ʻe niʻihi. Ko ia. ʻEtau ʻalu hake he tuʻunga ko ē meʻa ʻoku tau kiʻi ʻilo. ʻOku fakatefito ʻilo ia he tupu ko ē ʻa e tangata. Tupu, ʻi ko ia. Mo ʻene ako, mo ʻene kumi ki ai. Ko ia. Ē? ʻA ia ʻoku tau kumi tautolu he ʻaho ni ko e ngaahi saienisi kehekehe ʻoku tau poto. Poto. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa ia ko ia, ē Sylvester, he ʻikai ke tau nofo tautolu ʻo fehuʻi, pe ko fē koā e taimi ʻe hū mai ai. Ko ia, ko ia. He ʻoku aʻu ia ʻo fakaholo hake ki ʻolunga, aʻu ia ʻo fakapaleʻi maʻu hato mataʻitohi. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e tuʻunga. Ē ia. Ka ʻoku hū e ʻilo ia ʻo kamata pē mei he ako, mei he valevale ʻo aʻu ki ʻolunga. Ko ia. Ko e foʻi seini ia ʻoku hokohoko. Hokohoko pē. Ē? Pea ʻoku ʻi ai ʻa e tama ia, he ʻikai ke lōloa ʻene seini ʻana. Ko ia. Fakatefito ki heʻene kātaki. He ko e ako ʻoku fai ʻaki e loto lahi, ē? Ko ia. Ngaahi meʻa pehē. mo e ʻi ai mo e faingamālie, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻengikolo, ngaahi tapa kehekehe, ʻoku ne uesia e tangata. Ko e talu pē mei heʻene kei siʻi ʻo aʻu ki heʻene fua. Ko ia. Pea te tau ʻalu leva ʻo aʻu ki ai. Ka ʻikai ke pehē ia, ke tau pehē, ʻoiauē, kuo ke ako, ē? Ko ia. Ē? Kuo ke maʻu e knowledge. Te ke maʻu ʻe koe e knowledge ʻo fakatatau ki ho taʻu, ki ho taʻu motuʻa. Ē? ʻOku lave ki ai ʻetau lea fakatonga, ko e potopoto ʻa Niumui, ko e hā fua lahi ʻetau ʻū lea ki ai. Ē? ʻOku lava pē ki tamasiʻi ia ʻo maʻu e faʻahinga poto mo e taukei. Ko ia. ʻA e faʻahinga ʻilo mo e taukei, ke fai ʻaki ʻene ngāue, ʻoku kei teʻeki ai ke taʻu motuʻa ia ke 30, pe ko e fiha, ka ʻoku tau sio ki ai, ki he ngāue ko ē, ka ʻoku ʻikai ke pehē ia, ke tau fehuʻi pehē, ʻo, te ke toki haʻu mo mataʻitohi pea te ke toki tui atu kia koe. Ko ia, ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e meʻa, ʻa e lēvolo ʻa e ʻilo, fakatefito pē ia ki he ngāue ʻoku ke taumuʻa ki ai. Ka ʻoku ʻatā ia he ko e faʻahinga sēini ʻoku taʻemotu ki he moʻui ʻa e tangata. Ē? Ko ia. ʻOku tatau tofu pē mo ʻene taukei. Ē? Te ke taukei koe he hā, te ke taukei koe, ko e tama ʻe koe, ko e tama politiki koe. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ke taukei, pea ke fakaʻofoʻofa ʻaupito hoʻo talanoa ki he politiki, mo talanoa ki he, Ko ia. Ko ia. Ka ʻoku tau talanoa tautolu ki he meʻa ko e fai tuʻutuʻuni. Tuʻutuʻuni. Ē? Ko hotau Fale Alea, ko e fale ʻo e fai tuʻutuʻuni. Ko ia. Pea ʻikai ke ke ʻalu atu koe ki ai mo ha fuʻu PhD ʻo taʻutu. Ko ia. Pea pehē ʻe sai. Ko ia. Ē? Heʻikai ke ke ʻalu atu koe ki ai mo e fuʻu taukei lahi ʻi ha faʻahinga ngāue. Pea ke pehē te u ʻalu mo e taukei pea sai. Kuo pau ke ke tafoki mai koe ʻo feingaʻi ʻa e poto. Ko ia. ʻO faki mai ʻa e ngaahi ʻulungaanga kehe tangata. Pea fakatefito ai hoʻo fai tuʻutuʻuni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingofua, pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku vave. Ko ia. He kapau te tau nofo fakakaukau ki ai, ko e meʻa ko ē ko e intelligent. Ko ia. Ko hoʻo ueʻi hake pē ko ha tikisinale fakapālangi, kuo ʻosi kamata hoʻo hē ʻau. Ē? Ko ia. ʻI he faʻahinga fakamatala ko ē ʻoku fai ki ai. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha, ʻoku te fakakaukau ki ha meʻa pea te nofo fakakaukau ʻaho mo e pō. Ē? ʻO fakakaukau e meʻa ko ē ke mahino. ʻOku te ʻohovale pē kita ia, kuo maama ʻete sio ki he kaveinga ko ia. Ko ia. Ē? Ko ʻene maama ko ē ʻete sio ki he kaveinga ko ia mahino kia kita. Ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai e meʻa ko e intelligent. Ē? Ko ia. Ke ke fakakaukau pea maʻu ha maama mo mahino. Ka ko e ʻai ia ke tau tuhu takai pe ko fē meʻa ko ia, ʻikai lava ia. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻE fakamatalaʻi pē ia ka te tau moʻoni lau ko ē ʻa e meʻa, tau kiʻi lōloa. Ko ia. Ē? ʻI he ngaahi fakamatala ni pea ʻoku talanoa ki ai e kau poto lalahi kehekehe ʻi he feituʻu kehekehe. Mo civilized ko e ngaahi kaveinga lalahi eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Ka ko e lava ke ʻoatu ko ē ki ai te u ʻoatu pē hano fakatātā. Ko ia. Ē? Ko e meʻa fakatātā, ko e taimi pē ʻoku ke hū ai ʻoku maamangia ho ʻatamai ʻo fekauʻaki mo ha kaveinga. Ko e ʻuhinga ki ai e meʻa ko ia. Ko e faʻahinga ʻulungaanga e tangata ʻoku ʻuhinga ki ai. Ē? Ko ia. ʻOku lahi e fanga kiʻi meʻa ke tau sio ki he tau. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga kiate au ʻa e taimi lahi ʻetau faingataʻaʻia, hangē ko ʻetau faingataʻaʻia hotau fonua ka tau fai ha faʻahinga ngāue. Ko ia. Ē? ʻOku ʻi ai e, ko e keisi ia ko ē ki he lau ki he kau pālangi, ko e fakamuʻomuʻa mai saliote he hoosi ko e lahilahi. Ē? Ko ia. Pea ʻoku tau longoaʻa pē ai ʻe Sylvester ka te tau foki pē ki he fungavaka ʻe ako ke tau toe talanoa fakalelei. Pe ko e hā koā ʻa e poto te tau fai ʻaki ʻetau ngāue. Ē? ʻOku tau talanoa ki ai ʻa e civilized Tonga ia ko e fakapotopoto. Ē? Ko ia. Poto fakapotopoto. Potopoto. Ko ia. Ē, ʻoku talanoa civilized Uēsite ia ki ai ko e poto pē. Ko tautolu ia, ʻoku tala mai he poto fakapotopoto, ko e foʻi ngāue ke ke fai. Ko ia, ko ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke ke ʻalu ʻo kumi ʻo maʻu lī ha feituʻu. Ko e poto fakapotopoto ē ko e foʻi ngāue ke ke fai. ē? Ka ko e fakatātā pē ia ʻe Sylvester e ngaahi meʻa ʻoku mau tuki mo nonofo ai he Loʻau, hono feingaʻi, ē? Pea ko ʻemau polokalama lahi ʻoku mau fakamālohiʻi ʻaupito ʻetau fānau, ke nau fakatotolo fakatonga pē nautolu. Ē? Fakatotolo fakatonga. He kuo tau ʻosi aʻu ki he tuʻunga ʻilo ʻi he vaʻa kehekehe mo e kau mataotao kehekehe, ʻatamai Tonga. Ē? ʻOua te nau nofo nautolu ia fakatotolo ke nau lea fakapālangi. Sai pē lea fakapālangi, ʻikai ke kovi ia. Ka nau tohi fakatonga ʻenau fakakaukau. ʻO tatau ai pē pe ʻoku ke fai maʻa, pe ʻoku ke fai. Ka ʻoku ʻikai foki ke mau ngāueʻaki e faʻahinga meʻafua ko ia ʻe Sylvester, ko ʻeku lave pē au ki ai ko e. ʻOku mau ngāueʻaki ʻe mautolu e level of competency, ē? He ʻoku tānaki mai hoʻo ako au, hoʻo ʻilo au ia, mo hoʻo taukei, mo e anga hoʻo fakakaukau ki he meʻa ʻoku ke ako ki ai. Pea te mau tala atu leva ʻoku ke lēvolo fiha, ʻuluaki, ua, tolu, ē? Hoʻo ngāue. Ka ʻoku ʻai pē ʻo fakatatau mo e meʻa ʻoku tau anga ki ai, ko e BA, MA, toketā, ka ʻoku ʻikai ke mau tui tatau mo ia. Ē? ʻA ia ko e, Palōfesa, ko e, ʻoku mahino ʻaupito e fakakaukau, ʻa ia ʻoku ke ʻosi lave foki he ʻilo, ke ʻosi fakahoa mai mo e taukei, pea naʻa ke lave foki ki he tohi ko ia, ʻi he Tohi Tapu, ʻi he poto ko eni ko Solomone, ko e fakatātā e poto. ʻOku ʻi ai foki e kau politikale ia ʻi Tonga, ʻi hotau Fale Alea, ʻoku ʻikai ke nau faʻa tokanga nautolu ki he konga hono tolu, ki he poto, ki he wisdom ko ia. ʻO ngahe ʻoku ʻikai ke nau loto nautolu ke nau hoko ko ha faʻifaʻitakiʻanga ki he kakai mo e toʻutupu. ʻOku kei tala pē he kakai ia, ʻoku nau kei fai pē nautolu e ngaahi anga fakapāpeliane, fakasōsiale, ʻi he nofo, ʻi he sōsaieti. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ka na, ʻoku ʻi ai pē kau Fale Alea ia, e kau taki, kau politikale ia, he Fale Alea, ʻoku nau mālohi ʻaupito ʻi he lotu, ka tau sio atu ko e wisdom ko eni naʻa ke talanoa ki ai. Ko e faʻahinga meʻaʻofa ia ʻoku lahi maʻu, ʻa e konga lahi ia meʻaʻofa ko ia ʻoku maʻu ia mei he ngaahi meʻa ko eni naʻa ke lave ki ai he tui fakakalisitiane mo e meʻa. Ka ko e hā anga hoʻo vakai ki he tuʻu ko e ngaahi fai tuʻutuʻuni ko eni ʻoku fai he tau kau taki politikale he hotau Fale Alea ʻi Tonga. ʻI he ngaahi meʻa kapau te tau fakatātā ki he ngaahi fai tuʻutuʻuni ko eni naʻa tau talanoa he, kapau te tau ʻomai e puleʻanga ko eni he taimi ni. Ko ʻenau, ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fai tuʻutuʻuni ki he ako, ʻoku nau talanoa foki ki he ako, naʻe fakahā he palēmia kuo tali ʻe he kapineti ke fokotuʻu ha ʻunivēsiti Tonga. Kātaki ange ʻo fakamatala, fai ange haʻo fakamatala ange ki he anga tuʻunga ko ia. ʻE tokoni eni ki he puleʻanga mo e fānau ʻi he ako, te ne kakeʻi hake ʻetau tuʻunga fakaako ʻi Tonga? Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, ʻa e kaveinga ko ia ke tau ʻalu ki ai, ē? Ko ia. Ka te tau kuo pau ke tau tokanga, ē Sylvester. Ko ia. Ē? Ko ia. He ko e sio ʻe fai ki ai ko e fakamole lahi ʻaupito, ʻaupito. Ē? Ia. ʻI he meʻangāue, ʻe fakatefito pē mei he ngaahi ako ʻoku tau ngāue ki ai. Ko e talu ʻeku tupu hake ako mo hono lau ke fokotuʻu e ako tekinikale Tonga, ē? Ko ia. ʻA e tekinikale lelei ʻi Tonga. ʻOku mahalo ko e taʻu eni 50 ʻoku teʻeki ke lava ia. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻO tonu hono fakafōtunga mai ha faʻahinga polokalama. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi ako tekinikale kuo ʻasi mai he taimi ni, hangē ko e fokololo, ko. Ko ia. Te tau sio leva ki ai. Ko e ʻunivēsiti ia ʻoku ʻikai ke u fuʻu hohaʻa au ki ai, ē? Ko ia. He ko e ʻunivēsiti ko e fakakaukau ko ē ʻe fokotuʻu ʻaki. Hangē ko e tuʻu ko ē ʻa Loʻau, ko e filosofia, kakato ke mau ako muʻa ke fakakaukau, ko e uho ia e polokalama. Ko ia. Ē? Pea ko e ngaahi fakakaukau pehē, ko ʻene ʻalu ako foʻou, ko e mau ako mei hono ngāueʻi ko ʻAtenisi. Ko ia. Ē? Ko ʻene ʻalu ko ē ʻa e fakakaukau ʻo foʻou, fele kakai ia ʻi māmani. Te nau fie ō mai nautolu ki Tonga, ʻo kapau ʻoku tonu e foʻi fakakaukau ke poupouʻi mo nau tauʻatāina ʻenau fakatotolo mo ʻenau ako. Ko ia. Pea te tau maʻu pē tautolu e kakai lelei ʻaupito. Fakataha pē mo ʻetau ʻai Tonga, mo ʻetau tamaiki Tonga, ʻoku ʻosi ako lelei, faiako he ʻunivēsiti kehekehe, kapau te tau lava ʻo recruit mai tamaiki ko ia, ʻe fakatefito pē he faʻahinga polokalama ko ē ʻoku tau fai ē Sylvester. Ko ia. Ka kuo pau ke fokotuʻu ke tonu ʻaupito. He kapau te ke sio ki USP, ē? Ko ia. Ko e tefitoʻi fakaanga ko ē ki USP naʻe fai he taimi ko ē, ko e hangē ha fuʻu ʻapiako tekinikale, ē? Ko ia. Hono amalgamate mai ko ē ʻa e faʻahinga ʻilo pea ʻoku ʻikai ke kovi, he ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻunivēsiti pehē. Ka ʻoku taumuʻa meʻa, ko e hangē naʻa taumuʻa ki ai ʻa ʻAtenisi, ʻoku taumuʻa ia ki he ngaahi ako, he kapau te ke sio ki he ngaahi civilization ko ē kuo aʻu ki hono tumuʻaki. Ko ia. Ko e fakaʻilonga ʻenau ngāue ki he meʻa ko e ʻaati. Ē? Literature, faiva. Ē? Ko ia. Ko e fakaʻilonga ia ʻenau aʻuaʻu. Pea kapau te tau sio takai ki Tonga, kuo nau aʻuaʻu ki he meʻa ko ia. Ē? Ka ko e fehuʻi, ko e hā hono ʻaonga fakangāue kia tautolu? Ē? Ko ia. Ko e fehuʻi ia ʻoku fai ko ē he ngaahi ʻunivēsiti lalahi he ʻaho ni. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ki he tangata pē mo hono ʻulungaanga. Ē? Ko e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakasino ʻene moʻui, ʻo toe fakatuʻumālie ʻene moʻui, heʻene ako ko ē ki he faʻahinga meʻa ko ia, ʻo fai ʻaki ʻene sio ki heʻene ngāue. Ko ia. Ko e poto he hiva, poto he fatu, poto he, ka ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ia ki he ngaahi ʻunivēsiti ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻOku nau meimei nofo he fakatekinikale, te ke ʻalu ko ē ki ʻIulope ke maʻu e ngaahi meʻa pehē, ngaahi feituʻu lahi. Matuʻotuʻa e ako, ʻoku nau kei mahuʻingaʻia he meʻa ko ia. Ko ia. He meʻa ko ē ko e ʻaati, ē? Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau fokotuʻu ai he ʻapiako ʻunivēsiti, kuo pau ke tau fakakaukauʻi tautolu e meʻa ko ia. Ē? Ko ia. He ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku ne, ko e lea fakapapālangi ki ai ʻoku ne enrich pe ko ʻene fakakoloa e moʻui ʻa e tangata ʻiate ia pē ia. Ko ia. Hono ʻatamai mo hono loto mo hono meʻa. ʻOku ʻi ai e ngaahi ako kehe ia ki ai. Kuo pau ke fakakau mai ia, ʻo kapau ʻoku tau fakakaukau ke ʻaonga ʻunivēsiti he tapa kehekehe ki he fonua. Ē? ʻE haʻu ki ai e tangata ako ia ʻo fakakoloa ʻene moʻui hangē ko eni. Te u lava poto he lea ʻe ua kapau ʻoku ou poto ai. Te u lea fakapālangi, lea fakatonga, ē? Te u lea pē mo ha lea ʻe taha. ʻOku hono ʻaonga fakangāue ʻoku toki haʻu ia he taimi ni te ke lava ʻo fakapisinisi mo e faʻahinga fonua kehekehe tolu ʻoku ke talanoa ki ai. Ka ʻi he kamataʻanga, ko e fakakoloa pē ʻo tautolu, ē? Ko e fakakoloa pē hoʻo moʻui ʻoku ke ngāue ki ai, ē? Ko ia. Ka ko e meʻa ia ʻoku monomono atu ko ē ki he fakakaukauʻi ko eni ʻunivēsiti, ko e ka ngāue siʻisiʻi, ko e ngāue lahi. Ka ʻoku ʻikai ke u ilifia au ki he paʻanga, ko e kaveinga ko ē ʻoku fokotuʻu ʻaki, te ne lava pē ʻe ia tohoaki mai e kau ngāue tokolahi ke nau ō mai ʻo fie ngāue ʻi Tonga. Ko ia. ʻO hangē pē ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻi ʻAtenisi, tohoakiʻi mai e ngaahi fakakaukau mo e tauʻatāina fakaako ko ē naʻe fakahoko ai e kakai ia. Nau fie haʻu pē nautolu ʻo ngāue ʻi Tonga, taʻetotongi e faʻahinga niʻihi pea ʻomai e faʻahinga niʻihi ʻenau sabbatical leave ʻo ngāue taʻu taha pea naʻe lava lelei pē ia ʻe ʻAtenisi. Ko e ka meʻa ia ʻoku ʻikai ko e paʻanga ia ko e meʻa lahi ia ke tau fakakaukauʻi he ʻunivēsiti. Ko e kakano ko ē ʻoku fokotuʻu ʻaki, mo e fakakaukau, ʻoku pau ko e taimi ko ē manakoa ai he ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku fele ē Sylvester. Ko ia. ʻOku nau ngāue pea te nau poupou ki ai, pea te nau fie haʻu pē nautolu ʻo ngāue ʻi Tonga. pea ʻe tonu ʻetau fokotuʻu ki he ako. ʻIo, ʻoku ʻi ai foki e taimi, ʻoku mālie he taimi ko ē ʻoku, ʻi he anga ko ē ʻa e moʻui, he tupu hake ko ē ʻi ʻapi he ngaahi mātuʻa. ʻOku, kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi tamasiʻi ia pe ko e kiʻi taʻahine ʻoku ʻalu ia ki he ako, pea ʻoku hoko pē mo ia ʻi muli ni. Kapau ʻe ʻalu ia ki he ako pea manako ia he tā ʻukulele, pe ko e tā vaiolini. ʻOku tokolahi foki ʻa e ngaahi mātuʻa ia, ʻoku, taimi ko ē ʻoku nau ʻiloʻi ai, ʻosi nofo pē mātuʻa ia, mo ʻenau foʻi fiemaʻu ki he kiʻi leka ako ko ia. ʻA ia ʻoku nofo pē ia fakaʻamu te ke hoko koe ko e loea, pe te ke hoko koe ko e toketā ʻi falemahaki. Ko e taimi ko ē ʻoku ne sio atu ai ia ko ē ʻoku toʻo vaiolini mai kiʻi leka ē ko ia. ʻOku loto mamahi ʻaupito e mātuʻa ia, ʻoku nau faʻa fehuʻi e fehuʻi ko ē pe ko ʻalu ʻai vaiolini he te ke kai e vaiolini, pea ke ʻalu ʻo ʻai ha ako, ʻe te ke ʻalu tangutu he ʻōfisi ʻo maʻu ha moʻui. ʻOku hoko nai e ngaahi meʻa pehē ni ko e palopalema ki he ako ʻa e fānau, mei he tafaʻaki ko ē, mei he mātuʻa ʻenau feinga ke puleʻi e ako, pe ʻoku kau lelei pē ia. Ko e anga hoʻo vakai. ʻIo, Sylvester, ʻoku kau lelei ia. Ko ia. Ē? Ko ia. Ke ne ako ʻa e faʻahinga taukei ko ē ki hono vaʻingaʻi e manatuʻi. Ko ʻetau talanoa eni, ʻoku ʻikai ko e tā vālingi pē, ka ko e ongo ko ē ʻoku ʻomai he vālingi. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e ongo ko ia ʻoku ʻalu ia ki he loto e taha kotoa, ʻo tautautefito ki he tokotaha ko ē ʻoku poto he tā vālingi. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku hangē ko ʻeku lau, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku tau fai ke fakakoloa ʻaki ʻetau moʻui ʻiate ia pē. Ko ia. ʻOku teʻeki ai ke ʻasi mai hano ʻaonga fakangāue pe ko hano mahuʻinga fakapaʻanga. ʻIo. Ka ʻoku ʻi ai pē ia. Ko ia. Ē? Ka ʻoku mahuʻinga ange hoʻo nofo ʻoku teuʻi hoʻo tama ke poto he tā vālingi, pea ʻoku ʻi ai te ke sio ki heʻene fakakaukau mo ʻene nofo he ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻalu pē taimi mo ʻene loloto. Ko ia. Pea ʻi ai e faʻahinga ngāue ia ʻe ʻaonga ai ki ai. Ē? Ko ia. ʻE ʻalu atu ia mo ʻene ʻilo ki he tā vālingi, sai ʻaupito hono loto ʻona mo hono ʻatamai ʻo tonu ki he faʻahinga ngāue. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi he ako ē Sylvester. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau sio laʻi paʻanga tautolu. ʻOku ʻikai ke tau sio ki he mahuʻinga ko ē ki he moʻui ʻa e tangata, pe ko e kiʻi tamasiʻi ko ia. Ko ia. Ē? Ke nofo he, ke ne fakaloloto ʻene tā vālingi, pe ko ʻene hā haʻane faʻahinga meʻa ki he, he ko e meʻa ia ʻoku kei hapai mai he ngaahi ʻunivēsiti tuʻufonua e feituʻu lahi. ʻA e meʻa ko e ʻaati. Ko ia. Ē? Ko ʻene mahuʻinga ko ē ke fakakoloa e moʻui ʻa e tangata ʻiate ia pē. ʻOua te tau lī hake tautolu e laʻi paʻanga ʻo lī leva. Ka tau sio tautolu ki he loto mo e laumālie ʻo e kiʻi tamasiʻi hono teuteuʻi. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ē ʻoku ne fili. Ko e meʻangāue ko e vālingi. Ē? Ko ia. Mo hono ongo. Ē, ʻoku fakamālie pē au, ʻoku ou faʻa hū atu ʻo kava Tonga, ʻoku ʻi ai ʻemau kau tā vālingi. Ē? Ko ia. Ē, ʻoku ʻi ai mo ʻetau tamaiki ʻoku nau aʻu ki he tuʻunga māʻolunga ʻaupito he meʻalea ko eni, hangē ko e piano, ko e ngaahi meʻalea kehekehe. Ko ia. Ē, ka ʻoua te tau sio ʻaki e laʻi paʻanga ki he meʻa kotoa. Ko ia. Ka tau fehuʻi, pe ko e hā e ʻaonga e ongo ko eni ki he loto mo e fakakaukau e kiʻi tamasiʻi. Te ke nofo pē koe, te ke ʻilo pē koe. Ē? Ko ia. Ka ka ʻalu ia ʻo ngāue ʻaki e faʻahinga taukei ko ia. ʻOku ne hanga ia ʻo fai e ngāue hangē ha foʻi fasi ko ē ʻoku ne tā ʻi he vālingi. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻE toe kehe atu ʻa e ngāue ʻaki ia ʻa e faʻahinga loto kuo ʻosi teuteu mo e ongo ʻi he kiʻi tamasiʻi, heʻene fuʻu lahi ʻi ha taha naʻe konā pē ia talu e ngaahi meʻa pehē ē Sylvester, ē. Ka ko e talanoa atu eni ki he meʻa ko e mahuʻinga ʻo e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai ko e fakakoloa ki he moʻui ʻa e tangata ʻiate ia pē. ʻOku ʻikai ke tau fehuʻi ʻe tautolu pe ko e hā hano ʻaonga fakangāue. Ka ʻoku ʻi ai pē ia, ʻe ʻi ai pē ia hono ʻaonga fakangāue. Ko e ʻalu ko ē ʻa e tangata ko ē, hangē ko e kiʻi tamasiʻi, taukei pē, tā fakatātā pea Sio fakaʻofoʻofa fakaʻaati, ē? Ka ke liʻe koe Sylvester ke ʻalu ʻo ako architecture. ʻE haʻu ia mo e faʻahinga fale ʻoku kehe atu. Ē? ʻA e faʻahinga meʻa, ko e meʻa ē ʻoku ou talanoa ki ai. Ē? ʻE kehe ia mo ʻalu atu ha tama ia. Ko e tama fika pē ia, ʻalu ʻo ako e faʻahinga meʻa ko ia. Ē? ʻOku ʻi ai ʻa e vaʻa ʻe ako ʻoku ko e aesthetic. ʻOku lave ia ki ai Sylvester, ko e ngaahi meʻa ia. ʻOku mau sio ʻaupito mautolu, mau ʻinga ʻetau faiva, mau sio, ka mau sio ʻe mautolu, ʻa e mata sioʻata fakaako, ē. Ki he anga ko ē ʻetau ngaahi meʻa mo ʻene fakakoloa, he ko e taimi lahi, ʻoku tau ʻai ha fuʻu lakalaka hotau kolo. Ē? Kuo tau heuheu tautolu pea ʻikai ke tau ō tautolu ki he ako lakalaka. Ē? Ka ʻoku tau sio, sio atu he taimi ni. Naʻe totonu ke tau kau ai ke tau poto he lakalaka. Ē? Ka tau maʻu e laumālie ʻo e faiva fakataha, ʻoku ʻaonga ʻaupito, ʻaupito. Ko ʻene tuʻu foki he taimi ni ē Palōfesa. ʻOku tokolahi ʻa e fānau ia ʻi Tonga kuo nau ako ʻo maʻu e ʻilo, naʻa ke lave ko ē ki ai ʻanenai. ʻOsi maʻu ʻe nautolu ia ki he mataʻitohi, kuo maʻu ʻe nautolu e ʻilo. Ka ko ʻenau foki ko ē ki Tonga ko ē ke ngāueʻi ke maʻu e taukei. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ngāueʻanga ia ʻi Tonga ke fai ai ʻenau ngāue ko eni. Pea ʻoku lahi pē mo e kau ako ia māʻolunga ʻaupito, he ʻoku lekooti foki ʻa Tonga ʻoku ke laveʻi pē ʻi he tokolahi ko ē ʻetau kau toketā filōsefa, kuo nau lava ʻo ako paasi muli ka nau foki ki Tonga. Ka ko e hā e palopalema ʻoku ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻi Tonga hoʻo vakai tefito he taimi ni ki he ako. ʻA ia ʻoku hoʻo fakafuofua ko e tuʻunga e ako ʻi Tonga ʻoku fakafiemālie pē, hangē ko e ngaahi ako ko eni ʻoku fakalele he puleʻanga, ʻoku hū mai eni mo e Loʻau ʻo fakahoko ʻenau ngaahi ako online ke fakafaingofuaʻi ki he kakai, ʻoku ʻi ai pē mo e, ʻoku maʻu, ʻoku ʻi ai mo e university ʻoku fakalele ʻi Tonga ko e Christ University ʻoku fakalele ʻi Tonga ʻi he siasi ko eni Tokaikolo. Mahalo ʻoku ʻi ai mo e university ʻe taha. Ka ko e hā anga hoʻo fakafuofua ko ē ki he tuʻu ʻa e ako ʻi Tonga, fakafehoanaki mo e tokolahi ko ē ʻo e toʻutupu mo e. ʻOku, ʻe Sylvester, ko e kau eni ia he tefitoʻi palopalema, ē? Ko ia. He ko ʻetau ʻalu ko ē kumi ʻilo, ʻa e ako, pea pehē ʻoku lahi, mataʻitohi, ko e hā fua. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku kehe ko ē, pehē ko ē ko hoʻo ʻalu ʻo ako ke maʻu haʻo ngāue. Ngāue. Ē? Ko ia. Ko e foʻi meʻa kehe ia. Ko ia. Mo e pehē ko e ʻalu ʻo ako ke ke haʻu ʻo faʻu haʻo ngāue. Ko ia. Ē? Ko ia. Ongo meʻa kehekehe ia. ʻOku tau lahi leva ʻetau tō fakamamafa ʻatautolu. Ko e ako, pea te ʻalu atu pē ko hai koā te ne fakangāueʻi kita. Kita. Ko ia. Ē? He kapau te ke nofo hifo koe ʻo sio he taukei, ko e ʻilo pea ke taʻutu hifo he poto, sio lelei. Ka ke fiemaʻu koe ke fakangāueʻi koe ha taha, te ke maʻu pē ko hoʻo ngāue. Ko ia. Ē? ʻAlu pē ko e ngāue maʻau. Ē? Ko ia. He ʻoku ʻi ai e faingamālie pehē ʻi he meʻa. Kae tuku ʻetau toe ʻalu ʻo tau fakamafasiaʻi hotau kiʻi fonua. Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku ʻalu ai ʻetau kau ngāue fakapuleʻanga ʻatautolu ki he tokolahi vale. ʻO pehē, ko e peseti ʻe 60 ki he 70 ʻo e paʻanga e fonua, ʻoku ʻalu ʻataʻatā pē ki he vahe ʻetau kau ngāue fakapuleʻanga. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ko e foʻi taumuʻa ko ia. Ko hoʻo ʻalu ʻo ako, ke ke ʻalu atu ke fakangāueʻi koe ha taha. Ko ia. Ē? Kehe ia mo hoʻo ʻalu atu ʻo ako, pea ke ʻalu atu foki atu ʻo siosio fakalelei ʻo kumi haʻo ngāue. Ko ia. Hanga pē koe ʻo faʻu haʻo ngāue pea. Ko e ongo meʻa ē ʻoku totonu ke tau toki fakakaukauʻi. Ko e faʻahinga mafasia ia, ʻe mafasia ai pē hotau puleʻanga ʻo tautolu mo hotau fonua ʻi he taimi ki he taimi. Ē? Ko ia. ʻO ʻalu atu koe mo hoʻo mataʻitohi pea ke ta, ʻosi totonu ke maʻu ʻeku ngāue ʻaku he puleʻanga. ʻOsi totonu ke maʻu ʻeku ngāue ʻa hai. Ē? Kae hili ko ia ko e faingamālie ki he ngāue. Ko ia. Lahi ʻaupito. Ka ʻoku ʻalu ʻo tau toʻutupu ʻo tautolu, ʻo e faʻahinga fehuʻi ko ena pehē ʻe Sylvester, ʻoku ʻikai foki ke ʻai he puleʻanga ʻe ha ngāue ke ʻomai e kakai kuo ʻosi ako ngāue. Ngāue, ko ia. Kapau naʻa ke ʻosi ako koe pea ʻoku teʻeki ke ke lava faʻu ha ngāue, toe foki pē koe ʻo ako he kae ʻoua kuo ke lava. Kuo lava faʻu ha ngāue. ʻOku ke lava faʻu ha ngāue, kae tuku hoʻo nofo fakafalala. Ko hoʻo ako ke ke fakafalala. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku mau talanoa, ko e meʻa ia ʻoku mau ʻai ai he Loʻau e competency level. Ē? Ko ia. Ko e mau ʻai e competency level ke mau ʻiloʻi ʻoku ke lava ngāueʻaki hoʻo ʻilo mo e taukei ʻoku ke maʻu. Ē? Ko ia. Pea mau toki ʻoatu ha fakalāngilangi mo ha tuʻunga ko ē. ʻOku ʻikai ke ke haʻu pē koe ʻo ako pea ke lue takai holo. ʻOku ʻikai ke ke maʻu koe ha faʻahinga taukei pe te ke ngāueʻaki hoʻo ako. ʻOku ʻikai ke mau tali ʻe mautolu e meʻa ko ia. Ē? Ko ia. Kuo pau ke fakamoʻoni mai koe kia mautolu ke ngāueʻaki hoʻo ʻilo. Pea ke ngāue kumi ha faʻahinga taukei ke ke ngāueʻi. Lahi ʻaupito e faingamālie ia, Sylvester, kapau te ke siosio lelei koe ki Tonga. Ko ia. Lahi ʻaupito e faingamālie ia. Ē, ke ngāue. Ka ko e tupu mei heʻetau kaveinga ko ē naʻa tau ako ʻaki, ʻoku tau fai ai ʻa e fehuʻi ko ia. Moʻoni lahi ʻaupito. Ko e ʻuhinga he ko e palopalema ia ʻoku hoko he taimi ni ʻi Tonga. Nounou ʻaupito e ngāue, ka ʻoku tokolahi ʻaupito e kau ngāue. Ka ko eni ʻoku ke talanoa mai ʻi he fakakaukau mahuʻinga ʻaupito. ʻA e kehekehe ako ke fakangāueʻi kita ha taha, mo ʻete ako ke te lava pē ʻo ʻai haʻate ngāue, ʻo fokotuʻu haʻate ngāue, pea te ngāue ʻaki ʻo te fakafalala. ʻA ia he ko e taimi foki ʻe niʻihi ia, ʻe Palōfesa, ʻoku ʻalu atu ʻa e kau ako ʻo nau foki atu nautolu ia, ʻoku ʻosi māʻolunga foki ʻi he fakahokohoko ʻi he puleʻanga e kau taukei. Ngāue fuoloa nautolu, kuo ʻosi taʻu ʻe 20 ʻenau ngāue, kuo ʻosi nofo mai nautolu he ngaahi post māʻolunga. ʻAlu atu leva nautolu ʻo nofo ko ē ʻi lalo, ʻosi taʻefiemālie nautolu ia he ʻoku ʻalu atu foki nautolu ʻoku māʻolunga ʻenau tuʻunga fakaako. Ē, ko e meʻa ko ē ke tau ʻilo, ko e faingataʻa ia ʻe taha, Sylvester. Ko ia. Ko ʻete ʻalu atu ʻata mo hota fuʻu fakaʻilonga fakaako. Pea te ʻalu atu ki he ngāueʻanga ʻoku ʻi ai e tangata taukei ai ko e ngāue he taʻu fiha 30, ē? Ko ia. Te ke loto māʻulalo ke te ʻalu atu ʻo fakaongoongo ki ai ʻo sio ki he anga e fai e ngāue. Heʻikai ke ke ʻalu atu koe mo hoʻo fuʻu, naʻe ui ʻe Telu. Ē, ʻoku ou manatuʻi maʻu pē he ui ʻe Telu, pea ne hanga ʻo ʻitengia kimautolu he mau luelue atu mo haʻate kiʻi naunau. ʻOku talamai ko e textbook knowledge, ē? ʻE talamai ʻe Telu ia. Ko e fuʻu ʻilo ena kuo ʻosi fakalaka māmani. Kuo ʻosi tuku ia ki mui, ē? ʻIo, pea heʻikai ke ke ʻalu atu koe mo e faʻahinga meʻa ko e ʻēlia ko ē ʻoku fai kumi ʻilo, ko e ʻunivēsiti, ko e hangē ha foʻi faʻi moa pea ʻoku ke ʻi loto ai. Ko ia. Ē? Ko e meʻa kehe atu ʻa ia. Ko ia. Ē? Te ke haʻu koe taimi ko ē, te ke hū mai koe ki tuʻa, tuku kehe kapau naʻa ke haʻu pē koe, ko e ako mataʻitohi naʻa ngāue pē koe potungāue ko ia. Ko ia, ē? Ia. Fakalahi ʻo ʻi, pea ke. Ka tau fakaʻapaʻapaʻi e taukei, e tangata taukei ko ē he ngāue. Ko ia. Ē? Ka kiʻi loto māʻulalo, ko e palopalema fakaloto ē, Sylvester. Ko ia. Ē? ʻOku totonu ke ʻalu ia ʻo toutou maʻu lotu. Ē? Ko ia. He ʻoku ʻi ai hono taimi. Ko ia. He ʻoku ʻi ai hono taimi. Ko ʻene taimi ko ē ʻe maleʻei ai e tangata taukei, kuo ne ʻosi ako ha meʻa mei ai. Ko ia. ʻO fekauʻaki mo e ngāue. Ko e tau palopalema ʻa tautolu he taimi ni. He ʻoku ʻi ai e tau pehē, ko e kau toketā ia, ʻoku tau ʻalu ke pule ha puleʻanga, ha ngāue. Toki ʻalu atu pē, ʻoku moʻoni e lau ko ē ma fresh off the boat. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻO ʻalu atu ia tāpalasia he fai tuʻutuʻuni, ʻa e kakai taukei he ngāue fakapotopoto, ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻa e tuʻunga fakaako ko ē ʻoku ne maʻu. Ko ia. Ē? Ka ko e kakai mahuʻinga eni ʻenau nofo he ngāue. Ka ʻoua te tau ʻalu atu mo ʻetau palopalema fakaloto, ʻo fai ʻaki ʻetau ngāue, he ko e meʻa ʻe hoko. Ē? Ka ʻoku tau mahuʻingaʻia maʻu pē he kakai matuʻotuʻa ʻoku nofo ha ngāue. Naʻe talamai ʻe he tangata ngāue fakapuleʻanga kiate au, Sylvester. Ko ia. Fuoloa ko e kau he kau kate motuʻa ko ē he ngāue fakapuleʻanga, naʻe toki mālōlō mahalo he taʻu eni 15 mei ai. Ko ia. Naʻe talamai kiate au ko ʻemau hū mai ko e ngāue. Ka ʻi ai ha ngāue ʻoku fiemaʻu ke lava, ʻoku pehē mai e pule, kau tama, mou nofo mai muʻa ke tau fakaʻosi ʻetau meʻa ko ē. Ē? Ko ia. Pea mau nofo, ʻoku pehē ngāue, ē? Mo mau ngāue fakapuleʻanga, ʻofa he fonua. Pea kuo ʻosi e taimi ia ko ia. Ka ko ia eni ia ko e matuʻotuʻa taha he ngāue, ʻoku teuteu ia ke retire. Ko ia. ʻIlo ʻene pehē atu ko ē ke fakaʻosi ha foʻi ngāue, toe vave ange puli ʻa e kau ngāue ki tuʻa. Ē? Ko ia. ʻA e fanga kiʻi kau ngāue foʻou. Foʻou. Ē? ʻE vave ange ʻenau puli ko eni, hafe pē fai kuo fakamaʻopoʻopo ʻenau tesi ʻanautolu. Ē? Ke nau ʻalu. Ko e ngaahi ʻulungaanga ia ʻoku tau sio ki ai ke fakaleleiʻi ʻa e anga ʻetau sio ki he meʻa ko hoʻo ʻalu atu mo e ʻilo. Ko ia. ʻO ʻalu atu ki ha foʻi ngāue ʻa e fonua. Ē? Kuo pau ke ʻoua te ke ʻalu atu ʻo ʻafungi, ko e ʻuhinga, ko e fakaʻilonga ʻoku ke maʻu, ka ke sio lelei ki he kakai taukei ʻi he ngāueʻanga, ke ke ako mei ai ha meʻa. Te ke pule pē koe, Ko ia. ʻoku māʻolunga fakaʻilonga. Kae tuku ange muʻa ha kiʻi taimi ke ke ngāue ki hoʻo taukei. Ē? Ko ʻetau lea ko e fakataukei. Ko ia. Ē? ʻI he ngāue. Ka ko e meʻa ia ko ʻetau ʻalu ē ki ai ē Sylvester, ka ʻoku lahi e kiʻi ʻafungi ʻetau kau ako tokolahi, ko e pehē ko e maʻu e fakaʻilonga, pea nau ʻalu nautolu ʻo tāpalasia siʻi kau ngāue kuo lauitaʻu, naʻe ʻikai ke nau maʻu. Manatuʻi maʻu pē Sylvester. Ko ia. Ko hoʻo ako ʻoku ke maʻu ke faingamālie ke ke ʻalu. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻO ʻalu ʻo fakaʻosi hoʻo ako. Ko e hā leva e tuʻunga faingamālie naʻe ʻi ai e tokotaha ko ē? Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻalu ai, ʻuhinga kehekehe ʻetau meʻa. Ka ko ʻetau ako ke tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e tangata kotoa pē, he ʻoku tau talanoa foki eni ko e hā ʻetau meʻa ko ʻetau lau kakai. Ko ia, ē? Kakai. Kakai, pea tau tāpalasia tautolu e siʻi kakai. ʻOku ou ʻamanaki pē ki heʻetau kakai ako ke nau toe siosio lelei, he ko e ka nau fai tuʻutuʻuni, ʻoku pau ke nau maʻu e poto ke fai ʻaki e fai tuʻutuʻuni mo ʻetau ngāue. He ʻoku tau kei ʻalu pē taimi ni ʻa tau toki ko hono ngaahi koviʻi ko e meʻa e puleʻanga ʻoku ʻikai ke, ʻoku toe nafa ange, ē? Ko ia. ʻI he taimi lahi. Ka ko ʻetau talanoa he ʻoku ʻalu hake ki he meʻa ko eni ʻoku ou manatuʻi ke tala atu ko e. Ko ia. Ko e meʻa ko ē, ko e pehē ko e kakai, ē? Ko e kakai, ko ia. ʻOku fakatuʻutāmaki foʻi lea hono ngāueʻaki he ko. Ka ko e toko 5000 ngāue fakapuleʻanga ko e kakai. Ko e kakai. Ē? Toe fili ʻe nautolu ʻa e kau taki ngāue, kau minisitā. Ko ia. Ko e kakai. Ko e hā e meʻa ʻoku tau toe holi ki ai? Ē? ʻOku ʻikai ke faʻa ʻuhinga kiate au he taimi ni. Tau ō, kapau kovi e ngāue e fonua, ko e mafai mei fē ke tau maʻu ke toe sai e fonua ʻo kapau ʻoku ʻikai ke fai e ngāue. Ngāue. ʻOku ke kau he toko 5000 ʻoku vahe mei he puleʻanga. ʻOku ke kau he toko 5000 ʻoku nau feinga ke nau hiki vāhenga taʻepaʻanga pē he taʻu ki he taʻu. Ko ia. Ē? Ko fē leva ʻa e kakai, ʻa e ko e hā e meʻa ʻoku tau vivili ki ai? Ē? He kuo aʻu ke fili e kapineti. ʻAtu mo e palēmia meia moutolu. Ē? Ko ia. Sino ngāue fonua ʻoku kei ʻi ai. Ē? Ko ia. Pea ʻosi ka pea ke tā mai ko e palopalema e fonua, palopalema e puleʻanga. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke faʻa ʻuhinga ʻetau faʻa talanoa pehē kia tautolu pe ko e ʻoatu e mafai ko e toe hā e meʻa ʻe ʻoatu. Ē? Ko ia. Faʻa talanoa ke asiua ki he ngaahi meʻa ko ia ka tau ʻo tupu mei he ʻikai ke tau nofo hifo ʻo sio fakapotopoto ki heʻetau fai tuʻutuʻuni, ʻoku tau hē lahi ʻi he ngaahi meʻa lahi. Ē? Ko ia. ʻA ia foki ke, Palōfesa, ko Ko e taha foki ia e palopalema ia ʻoku ʻilo pē ia ʻe he kakai. Pea ʻoku meimei ʻilo pē taha kotoa. ʻOku kimuʻa ni mai ia ʻoku ʻi ai e teemi ia ʻoku ngāueʻaki, ʻa ia naʻa ke lave ki ai. ʻOku ngāueʻaki he malaʻe ko e politikale ʻi Tonga. ʻA e kakai. Ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku feingaʻi ia ke fakamuʻomuʻa e kakai. Ko e loto e kakai, ko e taliui ki he kakai, ko e pule ʻa e kakai, ʻoku aʻu eni ki he ʻaho ni, ʻoku tau fakamuʻomuʻa eni he ʻaho ni e teemi ko e kakai masiva. Ka ko e ʻū palopalema ko ē ʻoku tuku mai ko ia, ʻoku hoko ia ko e palopalema ia he ngaahi kulupu fakapolitikale. Ko e ʻuhinga ko e kehekehe ko ē anga e vakai ko ē ki hono ʻomai ko ē ʻa e kakai. Ko e hā hoʻo vakai ki he, ko e meʻa fakatemokalati eni ʻa e lau ko ia, kakai, ʻoku mahuʻinga pehē ʻa e kakai ʻi he fonua temokalati, ʻo laka ange ia he fonua fakatuʻi. Ko e foʻi meʻa fakapolitikale pē ia ʻa e kau politiki, ē? ʻIo. He kapau te tau sio fakaako atu he faʻahinga talanoa ko ia. ʻOku ke ʻilo ka talanoa ha politikale, ha tama politikale. Ko ia. Kapau ʻe hū tuʻo fā e foʻi lea ko e kakai heʻene talanoa. Ko ia. Ē? ʻUhinga kehekehe kātoa. Kātoa, ko ia. Ē? Ko ia. Ko e foʻi lea ʻuluaki, ko ʻene ʻai ko e kakai, ʻuhinga ko e kakai e fonua. Ko ia. Ē? ʻE hū mai foʻi lea tatau pē, ʻo ʻuhinga pē ia, ko e kakai naʻa nau fili ia. Ko ia. Ē? ʻOku pehē ʻa e palopalema ko eni ka ko e palopalema fakaako ia ʻa e faʻahinga meʻa pehē, ē? Ko ia. ʻOku faʻa lau pē he kakai ko e palopalema fakalōsika lahi ʻaupito, ʻaupito he talanoa ʻetau kau politikale. Politikale. He mafulifuli ʻa e hingoa, ʻa e ʻuhinga ʻa e foʻi lea, ʻoku nau ngāueʻaki he foʻi talanoa pē taha. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ongo mālie e foʻi meʻa taha. Ē? Toe hū atu mo e foʻi meʻa taha ʻo ʻuhinga kehe ia. Toe ongo mālie pē mo ia ia. ʻOku kei mālie ia pē tama fanongo ia he foʻi ʻuhinga ʻuluaki. Ko ia. Ē? Ko e palopalema ia ʻetau meʻa fakapolitikale ko eni ʻoku fai. Pea ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau ʻalu ke nau taukei ʻi he fai e faʻahinga meʻa ko ia hono fakalotoʻi kakai. Ka ko e meʻa ko ē ke mahino ʻa e kakai ke nau sio ki ai. Ko e tangata ʻoku ke fili ki Fale Alea, ko e meʻa pē ia te ke maʻu. Ko ia. Heʻikai ke ke toe maʻu ʻe koe ha meʻa kehe mei ai. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia ke sio ki ai hotau kakai. ʻE ʻi ai e kakai ʻoku ngutu mālie lahi pea nau fakapoto ki he ngaahi meʻa ko ē. Pea ko e kakai ʻoku fakalongolongo pē nautolu ia ʻo ngāueʻi honau kiʻi vāhenga. Ē? He ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au ko e kupu 30 ko ē ʻetau konisitūtone, Sylvester, ʻoku tala mai, ko Tonga, ko e puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone. Ko ia. Ē? ʻOsi ko ia, tau toki heva atu ʻetau talanoa, tau toki ʻikai toe faʻahinga puleʻanga ʻetau talanoa ki ai. Ko ia. Ē? Ko ia. Kae tuku e konisitūtone ia ʻo fakataʻane mo siʻotau puleʻanga. Ko ia. Ko e ʻuhinga e konisitūtone, kapau ke talanoa fakapolitikale, talanoa he malumalu ʻo e puleʻanga fakatuʻi. Ko ia. Mahalo ko e meʻa ia ʻoku faʻa folofola mai e tuʻi ke ʻofa mai ʻetau kau politiki ʻo lau e konisitūtone ke mahino. Ko ia. Ē? He ko e meʻa kuo tau ʻosi lele laini ʻauti tautolu, he meʻa lahi. Lele tuʻa laini. Ē? Ka ko ʻetau talanoa pē ko e konisitūtone. ʻOfa leva pē ko e meʻa kuo tau tutuʻu hake. Ē? Ko e konisitūtone. Ka ʻoku ʻikai ke mahino ka ʻoku mau kofekofe atu ʻofa mai. Ē? Ko ia. Ko e toe kiʻi sio fakalelei ki heʻetau konisitūtone, ke fatu ʻetau ngāue ʻi loto ai. Ko ia. Ē? He ko e taimi ni, ko e fakatātā ʻe taha ē Sylvester. Ko ia. Kuo faʻo e Fale Alea ia ʻenau faʻu lao, ke nau halakaka atu nautolu he ngāue puleʻanga. Ko ia. Ko e ʻikai meʻa pehē ia ʻi māmani. Ē? Ka ko e hā e meʻa ʻoku tau fai pehē ai? Ē? Ko hono tokangaʻi e kakai. Ko e meʻa ia e puleʻanga. Ko ia. ʻI ha faʻahinga tafaʻaki. Ko e meʻa puleʻanga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻe falealea. Ka ko ha meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga. ʻOmai nautolu faʻu lao ke nau tufa paʻanga. Ē? Ke ō koā tokoni ki he kakai. Ko e puleʻanga nautolu, ko e ke nau ngāue. Ko ia. ʻOku mau kole pē mau tangi ke ʻofa mai ʻo amend ʻa e faʻahinga meʻa ko ē ka tau haʻu ki ha fōtunga ʻe maau. Ko ia. ʻOku ʻikai pē ke lava ia. Ko ia. ʻOku ʻalu pē taimi ia mo ʻenau toe vili ke lahi ange ʻenau tufa paʻanga, ʻa e paʻanga ʻoku nau ō holo mo ia. Ko ia. Ē, kuo ʻosi ʻilo ia ko e meʻa ko eni ko e conflict of interest. Ē? ʻOsi mahino ia. ʻOku ʻikai ke ha taha ia ʻe toʻa he Fale Alea ke tuʻu ʻo fokotuʻu ke taʻofi. Ē? Ko ia. Pe ko ia ha lao ke amend ia. Fele ʻa e ngaahi meʻa Sylvester kapau te tau sio ki ai. ʻOku ʻikai ke tau toe loto lahi tautolu ke fai ha meʻa. Ē? Koeʻuhi, ko e kaila ki he kakai. Ē? ʻOku ʻi ai ko e meʻa ʻoku ui ko e kakai. Ē? Ko e meʻa ko ē naʻa tau nofo tautolu mo ia ʻo fakatalanoa ki ai ʻa Professor Lafitani. Ko ia. Ko Tonga, ko e tangataʻi fonua. Ē? Ko e tangata ko ē he fonua. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e kakai ko ē maʻa e kau Fale Alea. Ē? Ko ia, ko ia. Ko e kiʻi taʻu Fale Alea pē ʻo sio. Ē? Lahi fepakipaki. Ē? Naʻe toe ʻatu foki he taʻu ni ʻa e Fale Alea. Naʻe toe ʻatu foki naʻe toe mo ʻinasi ia, tangi e kau nōpele pea tali he Fale Alea, toe ʻatu mo ʻenau ʻinasi ʻa nautolu, mahalo ko e 50,000, mahalo pe ko e fiha. Nau taki 50,000. Ko ʻenau tala mai pē ʻoku ʻi ai honau, ke nau ō mo e ki he kakai. Pea kuo ʻosi kamata ʻenau ʻalu ko eni ʻaʻahi ko eni naʻe toki ʻosi. ʻOfa atu e nōpele ko ē ki he kakai vāhenga ko ē. Te u ʻatu ʻa hoku ʻinasi ke kamata hono simaʻi ʻaki homou hala. Mo e ngaahi meʻa kehe. ʻA e fakaʻofoʻofa ʻaupito pē, te sa kita ke fakakaukau. Ko e ʻave tokoni ki he kakai. Ko e founga eni ia mo e, ko e faʻunga eni ia ʻoku ʻuhinga ai ko ʻetau talanoa. Ko e ʻuhinga foki ko ʻetau, hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai. Fonua konisitūtone fakatuʻi, ka tau meʻa lahi kotoa ia ʻoku talanoa he Fale Alea ʻoku feinga ke talanoa fakatemokalati. ʻI he meʻa puleʻanga fakatemokalati. Pea ko au eni ia ki he ngaahi tufa paʻanga mo e ngaahi meʻa ko eni fepakipaki, ʻa ia naʻa ke lave ki ai. Ka ko e ʻikai ke ʻilo pe ko e hā hono, ʻoku anga fē ko e hā hono solova ʻo e ngaahi palopalema ko eni. Ko e palopalema fakapolitikale eni, pe ko e palopalema fakaako. Ko ʻetau palopalema ʻatautolu, tefito pē ko e palopalema fakaʻatamai kātoa. Fakaʻatamai kātoa, ʻio. ʻIo. He ko e ʻatamai pē ʻoku tau ʻave ki loto Fale Alea. Ko ia. Ē? Tau sio ki he kau nōpele. Naʻa tau pehē tautolu te nau fokotuʻu mai ke fakatonutonu ʻa e meʻa ko eni. Ko ia. Toe mai nautolu ʻo feinga ke kau he vahe. Ko ia. Ē? Ko e tokangaʻi e kakai e fonua, ko e tefitoʻi ngāue e puleʻanga. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai hono tefitoʻi ko e ako, falemahaki, ko e moʻui lelei. Ē? Ko ia. Ko e hala, ko e fetuʻutaki, ko e meʻa pē, ko e tefitoʻi ngāue e puleʻanga. ʻOku ʻikai ke totonu ke tau haʻu ha puleʻanga ʻo fai e ngaahi tefitoʻi ngāue, pea tau toe fihi ai. Ko ia. Ē? Ka ʻoku tau fihi ko ʻetau ō atu ko ē ʻo fusi mai ki he tafaʻaki ko ē politikale ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ko ia. Pea ʻoku fihi ko e toe feinga ʻa e Fale Alea ia ke hala tuʻusi he puleʻanga. Ko ia. Ē? Nau loto lahi ke ō mai ʻo toʻo e lao ko eni. ʻAmeni. Tuku e puleʻanga ke ngāue, tāfataha ko ʻene ngāue ki he kakai. ʻOku ʻikai ke ha Fale Alea ia ʻi māmani ʻe tufa paʻanga hangē ʻoku ʻikai ke nau mā. Ko ia. Ē? Ke ʻi ai ha kiʻi mā ki he tuʻi, hoʻo ʻalu ʻo kole paʻanga, ke ke tufa, ʻoku ʻikai ke totonu ke ke tufa. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa pehē, ē, Sylvester. Ka ko ʻetau palopalema ʻatautolu lahi ʻaho ni ko ʻetau palopalema fakaʻatamai. ʻE ʻalu pē ʻo hoko ko e palopalema fakaʻatamai. He ko e tangata ko ē ʻoku feinga ko ē ke tonu e ngāue, ko e fai ʻaki e loto lahi. Ko ia. Ko e kākā ia ʻoku sai pē, ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ha loto lahi. Ko e faitotonu ʻoku fai ʻaki ha loto lahi. Loto lahi. Ē? Ko e ʻuhinga hoʻo kākā mo faihala, ko hoʻo loto siʻi ʻo hangē ha moa. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ko ē te ke faitotonu ai, ko e ngāue ʻa e toʻa. Ē? Ko ia. Te tau fakatā mei ai, Tupou ʻUluaki ʻo hā. Ko e kakai naʻe ako, maʻu ha mataʻitohi hala. Ē? Ko ia. Ka ko e hā e meʻa naʻe maʻu? Naʻe nofo he wisdom ko e tau, ko e nofo he poto, ʻa e fai tuʻutuʻuni kotoa pē. Ko e ʻofa ki hono fonua. Ē? Ko ia. Ko e hā e meʻa ʻa e kakai ko eni ʻoku fai he ʻaho ni? Longoaʻa pē mo takitaha faʻa hono kato he taimi ni, taimi lahi. Ē, ʻoku tau sio atu ki ai. Ko ʻene hū atu e puleʻanga ko e contract tanu hala atu e kakai ia ko e monomono pē ia he lau miliona. Ē? Ko ia. Pea ʻosi ko ē pea totongi ia, ʻoku toki ʻosi e taʻu ia ʻe taha, ʻoku toki fai foʻi monomono. Ē? ʻOku tau sio pe ko e hā koā e faʻahinga meʻa pehē. Ē? Ka ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni, Sylvester, ko e tau palopalema ʻatautolu ko e palopalema fakaʻatamai. Ē? ʻIo. ʻOku mahalo ʻoku lahilahi e ngaahi mapa. Ē? ʻOku fakavaivai e potungāue ko ia, ʻoku ʻikai ke fakanaunau fakalelei, ka ʻoku fiemaʻu lahi ia he taimi ni ʻi Tonga ʻe tautolu. Ē? Ko ia. ʻIo, he ko e tau vakai atu foki Palōfesa ki ai. He ko e hangē ko hoʻo lau, kapau naʻe, ʻoku ʻikai ko ʻetau ʻuhinga ʻatautolu ke taʻofi e tokoni ki he kakai, he ʻoku sai pē tokoni ki he kakai, he fiemaʻu pē kakai e tokoni, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha paʻanga pehē ʻa e Fale Alea mo e puleʻanga. ʻA ia ka ko e fakakaukau ʻoku ke talanoa ki ai, kapau naʻe ʻomai pē fuʻu ʻinasi ia ko ia. Pe ko e 250,000 ʻa e vāhenga ʻo ʻave ki he puleʻanga. Pe ko fē potungāue he puleʻanga ʻoku nau fai ai e fatongia ko eni. Ke nau toki fai ʻe nautolu e ngāue ki he ngaahi vāhenga hono hā e ngaahi fiemaʻu mo e meʻa. Kae tukuange e kau politikale ia ke nau ʻataʻatā ʻo fai ʻenau ngāue ko ē naʻe ʻuhinga ʻenau ʻalu ki Fale Alea. Kae tukuange ʻa e paʻanga ia ke fai ʻe he puleʻanga he ko honau fatongia. ʻOku ou tui mahalo ko e fakakaukau ia ʻoku ke hanga ʻo huluʻi mai. Ka ko e meʻa foki ʻe taha ē Palōfesa ko e, ʻoku ifo foki ki he kau fakafofonga ia ʻe toko 17, ʻa hono ʻatu kia nautolu e paʻanga, he ko e ʻuhinga foki he toe fai fili he taʻu hoko. He taʻu kahaʻu. He ko e ʻatu ko eni, ko nau ʻatu ko honau ngaahi vāhenga, tanu ē mo ʻatu ki he ʻū fāmili, te nau manatuʻi lelei e ngaahi tokoni ko ē, ʻe ngalo foki ko e meʻa ʻa e Fale Alea. Te nau manatuʻi ʻe nautolu ko e tokoni ʻa e fakafofonga. Pea ko ʻene aʻu ko ē ki he fili ko eni ko ē he 2021, ʻe toe māʻolunga pē fika ia e kau tama ko eni loto. Ē ko e, ʻoku ou sio hifo ki he, ʻikai, ko ʻetau talanoa ko ē ki he liliu pe ko e fakalelei fakapolitikale, ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ke tau sio ia ki ha matasioʻata ke ʻata lelei hake faʻunga ʻoku tau nofo ai. Ko ia. Ē? Kuo ʻosi ʻi ai ʻetau pule fakavahe ʻatautolu. Kau ʻōfisa kolo. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ko ē naʻa tau fai ke tau faʻu ha foʻi sino faʻo ki ai e kakai ko eni, ko e puleʻanga fakavahe ia. Ko ia. Ē? Sea ai e pule fakavahe, pea ko e paʻanga ai ʻe ʻalu kia nautolu, he ko nautolu ʻoku nau taupotu taha ki he kakai. Ko ia. ʻA e kau pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo. He ʻikai ke ke fakalaka atu koe mei Fale Alea ʻo lele atu, ʻo meʻa atu kātaki. ʻO meʻa atu ʻo talaange ko koe ia ʻoku ke taupotu kia nautolu. Ko ia. Ko e faʻunga eni ia naʻe totonu ke tau step ki ai. Ke tau fakaivia e sino fakavahe, ʻa e puleʻanga fakavahe. Ko ia. Ke tuku hifo e ngāue lahi ʻa e puleʻanga ki he fonu kia nautolu. Ko ia. Pea ko e kakai eni naʻe totonu ke ʻalu ki ai e paʻanga. Ke nau puleʻi ʻaki e vāhenga, mo fai e ngāue ʻa e vāhenga. Ko e ʻuhinga ia. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻilo ai he kakai naʻa tau fakafōtunga e liliu ko eni? ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā. Ē? Ko ia. ʻOsi ko ē ko e taimi ni ʻoku tala mai ia. Meʻa he ʻoku ʻikai ke lahi feʻunga sino ia ko ia ke ʻave ki ai e paʻanga. Ko ia. ʻIkai ke lahi feʻunga sino tokolahi, kae ngofua ka lahi feʻunga ho sino. Tokotaha pē. Ē? Pea ko hoʻo ʻai ke fakaivia fakakū. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ki Tonga he taimi ni, ʻofa mai, langa ngaahi puleʻanga fakavahe fakalelei. Ē? Pea holoki hifo e ngāue ʻa e fonua. ʻO te tau ō atu pē ʻo fakapupunga he ʻōfisi fonua. Ko e te lele atu ʻata mei Haʻapai, ko e ʻai hoto kiʻi ʻapi. Ē? Fakaʻōfisi fonua e vahe kotoa, ke nau fai ʻenau ngāue ki he kelekele ʻi honau vahe pē. Fakaʻōfisi moʻui lelei e fonua kotoa. Ko e ʻōfisi tefitoʻi ʻōfisi ʻe tolu ʻoku totonu ke fokotuʻu he ngaahi puleʻanga fakavahe. He ko e ʻuhinga, ʻoku nau lolotonga vahe kātoa pē mei he puleʻanga. ʻŌfisa kolo, pule fakavahe. Ē? Ka ʻoku taimi ni ʻoku te fakaʻofaʻia kita ʻe Sylvester. Pe naʻa tau sio fēfē koā ki he fakalelei fakapolitikale. Ē? He ko e sino, tau kei tuku pē tautolu e sino ko eni, he taʻu ʻe fiha kuo ʻosi. Ē? ʻE kiʻi ʻōfisi kolo pea ʻikai ke ʻi ai hano ʻōfisi, ē? Ka ko ʻene tufa atu ko ē paʻanga, tokolahi e kau fakafofonga Fale Alea ai, nau ō nautolu ʻa e paʻanga ko ē ʻo rent ʻaki pē ʻa e loki honau ʻapi, ke nau ʻōfisi ko ē ai. ʻOku fakamahino ʻe Sylvester ʻa e faʻahinga ngāue pehē ʻo tau fonua. Ka ʻoku ʻikai ke tau hanga fakaivia ʻa e ngaahi puleʻanga fakavahe ke moʻoni. Ko e ʻuhinga ko e siokita e kakai ko eni Fale Alea. Pea te tau feinga, ʻoua te ke haʻu koe mei Fale Alea ʻo tala, ko hoʻo ngāue ke tokangaʻi e kakai. Ko e meʻa e puleʻanga. He ko e pule fakavahe mo e ʻōfisa kolo, ko e foʻi nāunau ia e puleʻanga. Pea ʻoku mau sio mau pē ki ai he Loʻau, pea mau mei tangi he taimi ni, taimi ni ʻoku mau fetangihi, ē? ʻI he sio ki he ʻatamai ʻoku fai ʻaki ʻetau ngāue ʻi he taimi lahi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lahi ia ʻi Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau palopalema tautolu. Ko e manatuʻi maʻu pē ʻoku toko 1000 hotau fonua. ʻAlu ke tokolahi ange kakai muli ʻi he kakai Tonga. Ko e hā koā e meʻa ʻoku tau longoaʻa ai? ʻI he kiʻi toko 1000. 1000. Ē? Kuo tau ʻai ai tautolu ke faʻu ʻetau ngāue, ʻo ʻikai ke tau lava he fonua ʻo fua. Ē? Tau ʻalu tautolu ki he faʻahinga puleʻanga, he ʻikai ke tau lava tautolu fua. ʻOku teʻeki ke ʻosi atu e ʻulungaanga e fakapaati. ʻOku malanga, ʻoku ʻikai ke nau tala ʻe nautolu. ʻOku malangaʻi he kakai ko ē. Ē? He kehe tufa paʻanga ʻa Fale Alea, ʻe toe kehe tufa paʻanga e paati. ʻE ʻoku ʻi ai e meʻa pehē ʻi muli. Ka ʻoku tau ʻofa ange pē ke tau toe kiʻi tangutu hifo, ʻe Sylvester, ʻo sio lelei, he ko e lahi ʻaupito e ngaahi fai meʻa ʻoku tau faingataʻaʻia ai he ʻaho ni. Ko e hala pē hono kaveinga mai, ē? He ko e puleʻanga kuo ʻosi ia naʻa tau ʻilo pē tautolu. Ē? ʻIkai ke sia, tau ʻilo pē tautolu e meʻa ʻoku hoko ai, ko e faihala mo e meʻa ko ē. Ko e puleʻanga ko eni, fakaʻofoʻofa e ngāue ia. Ē? Ka ko e fehālaaki he fakafōtunga mai e ngāue ʻoku tau longoaʻa ai. Ē? Ka ko e tau fiefia he haʻu ha puleʻanga ʻo fai hono fatongia. Ki he kakai. Ē? ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ke haʻu ʻo fai hono fatongia. Ko e kehekehe, ko e pehē he puleʻanga ko ē, ʻoku ʻikai ke nau mafai ʻo nau toki fai ha ngāue. Haʻu e puleʻanga ē ko eni, ʻoku lahi e mafai, lahi ʻānoa. Ē? ʻA e mafai ko ē ke fai ʻaki. Pea ko e taimi ko ē ʻoku nau ngāue, ka nau mafai ke fai ʻaki e ngāue, talamai ko ē, naʻa mou maʻu mei fē foʻi mafai ko ia. Ko ia. ʻOku tala atu he kau talamai ko ē, naʻe ʻi heni pē ko moutolu naʻa mou fokotuʻu. Ē? ʻAi, ko e foʻi lao mei fē naʻa mou fokotuʻu. Ko hoʻomou foʻi lao pē naʻa mau toe fakangāue, ē? ʻO fakalelei. Ē? ʻA ia naʻe ʻikai ke nau ʻilo nautolu ʻenau meʻa ko ē naʻe fai. Ē? Ē, ka ʻoku tau fakamālō, ʻoku lahi ʻaupito ʻoku ou fiefia e kakai he langa e afā. Mo e meʻa ʻoku tau sio loto pē ke fiefia ha kiʻi fāmili. maʻu ha lelei, fiefia e kakai he tanu hala, ka ko e taimi pē ko ē ke tau ako ai pē. Ko ʻene paasi pē ha ngāue ʻa e puleʻanga. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha Fale Alea ia ke toe tuʻu ʻo fakafepaki ki ai. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha mafai ʻoku ke tala mai fehuʻi e foʻi ngāue ʻa e puleʻanga kuo ʻosi fakapaasi. He ʻoku ʻikai ke loto ki ai ha vahe ʻo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. Ke ke toe failoto ki ai. Ko ia. Ko e ngāue ʻa e puleʻanga. Ko e meʻa pē ʻoku ke haʻu ko ē ki ai, ko e siʻi vāhenga mautolu, ko e hā ʻemau fika fiha he palani, pea mo e anga ʻemau tuʻu, ē? Ko ia. ʻOku taʻemahino lahi e meʻa ia ko ia. Ke ʻosi ko ē paasi he puleʻanga ia e foʻi ngāue, ʻo paasi mei Fale Alea, kuo toe ō holo kau fakafofonga ia, ʻo ʻeke loto honau vahe. Honau vāhenga. Ē? Ko e ʻikai meʻa pehē. Ko ia. Ko e meʻa ʻoku ou tala atu ai ke tau fakaʻataʻatā, ʻoua te tau ō mai ʻo halakaka holo he ngāue ʻa e puleʻanga. Ko ia. He ko hono ʻuhinga te tau palopalema. Tau ʻuluaki ō tautolu fakatonutonu kitautolu. Ko ia. Sio ki Fale Alea. Ē? Mou nofo hifo sioʻi ʻa Fale Alea. Pe ko e hā hoʻomou talaloa-lahi hoʻomou talanoa ki he lao, ngaahi lao fokotuʻu. Ko e meʻa ia ʻoku tau. He kuo ʻosi ʻilo pē ko e puleʻanga motuʻa, ko e kau meʻa ko ē ai. Naʻa nau fakafalala pē nautolu kia ʻAkilisi, haʻu pē ʻo longoaʻa ke fai ʻenau meʻa. Tā ko ē ke nau nofo nautolu, ke nau ʻilo nautolu ha meʻa. Ē? Ko e foʻi fakafalala pē ko ʻenau taki. Ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tō ai e taki, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻOku lahi e talanoa mālie ʻa Lavulavu ki ai, ē? Ki he anga fakangāue, tuʻunga ngāue ko eni. Ka ʻoku tau fakaʻamu pē ē Sylvester. Ko e puleʻanga ko eni ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e kakai ʻe fiemaʻu ke nofo ʻi loto. Ko ia, ko ia. Ko e puleʻanga kuo ʻosi. ʻOku ʻikai ke toe sio atu au pe ko hai ʻoku totonu ke toe nofo ʻi loto hoko atu. Ko ia. Ke ha taha ia. Ē? Ko ia. Ko e talanoa eni he ki he kapineti, ē? ʻIo. ʻE kapau ʻe fai mo fokotuʻu e Anti-Corruption Commission. Ko ia. Kuo tau mālie tautolu. Ē? Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku teʻeki ai ke fakafefeka ai hono fokotuʻu e vaʻa ko ia, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki ai. Ko ia. Mo e ngaahi lipooti naʻe folofola ki ai e tuʻi ʻoku ne fiemaʻu ke fakatotolo ki ai. ʻIkai ke tau ʻilo, ko ʻeku maʻu pē mei Nalesoni, pehē ko e lipooti kuo ʻosi maʻu. Ē? Ko ia. Ka ʻoku lahi ʻetau ngaahi meʻa ke tau nofo pē mo ʻetau fale ʻo tafi pē mo ʻalu. ʻAlu pē. Ē? Ka ko e meʻa ʻa Tēpū, ke tau toki fakakaukau ange, ē? Ko ia. Ka ʻikai ke tau fakamālohiʻi ʻetau fakakaukau, he ʻikai ke tau lau tautolu ke tau lava ʻutu hake ʻa e poto mei he loloto ʻoku ʻi ai. Ko ia. Ē? ʻE Sylvester, ʻoku ou fakaʻamu atu pē ke tau talanoa pē ka ʻoku ou kei nofo pē ke u tokoni fakaako ki he ngaahi palopalema ʻoku tau fehangahangai mo ia. ʻOku lava lelei pē ʻemau ngaahi polokalama ko ē ki he anga fakafonua, meʻa no fakahoko ʻe Lafitani, ʻe Professor Lafitani. Ka ko e, kei maʻu ko ʻetau tang, kei ʻofa pē hotau fonua ʻoku tau talanoa pehē. Ē? Ko ia. ʻE, Palōfesa, ʻoku ou tui ko e mahalo ko e kiʻi foʻi meʻa fakaʻosi pē eni te talanoa ki ai pea feʻunga ʻeta taimi ki he efiafi ni. Ta toki hoko atu ha faingamālie mei hoʻo ngāue mei hena. Ka ko e, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻoku ke talanoa ki ai. ʻOsi mahino ʻa e tafaʻaki ako, ʻilo, taukei mo e poto. Pea naʻa ke ʻomai leva hono foʻi fakakaukau, ko hono fekumi ko ē ke maʻu ia, kuo pau ke ohu hake ʻaki ʻa e fakakaukau. Fakakaukau, fakakaukau, ke ohu hake ʻaki. Ko ʻeta talanoa ko eni ki he puleʻanga, ke toe ʻomai foʻi fakakaukau mahuʻinga ai. ʻOku ʻi ai e fatongia mahuʻinga e puleʻanga ke fai maʻa e kakai. Hangē ko eni ko e langa fale afā, langa ʻapiako, tanu hala, mo e hā fua ʻa e ʻū fatongia ko ia, ʻa ia ʻoku tala foki ʻi Fale Alea ia, ʻoku tau fanongo ai, tala ia ko e, naʻa nau malangaʻi, naʻa nau fakafekiki ai he uike ko eni kuo ʻosi, pe ko e uike ni, ʻo tala ʻoku fuʻu lahi hoʻomou kemipeini, fuʻu lahi hoʻomou kemipeini. Ka ʻoku ke fakahā foki ko e he efiafi ni ko e fatongia totonu ia e puleʻanga. Ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia, ʻI he ngaahi ngāue lelei ko ē ʻoku fai he puleʻanga ʻoku lahi, hangē ko ē naʻa ke lave ki ai, naʻe fiemaʻu he puleʻanga kuo ʻosi ke ʻomai ha mafai ka mau lava fai e ngāue. Puleʻanga ko eni, lahi ʻaupito pē mafai ia he fuʻu lahi e ngāue ko eni ʻoku nau fai. Ka ko fē meʻa ʻoku fehālaaki, ko fē meʻa ʻoku palopalema ʻi he puleʻanga ko eni, ko fē tafaʻaki totonu ke fakaleleiʻi, ke toe sai ange. Pea ʻe tokoni leva ia ki heʻenau ngāue lelei ko ē ʻoku nau lolotonga fai maʻa e kakai. Ko fē tafaʻaki ʻoku kovi ke ta fakaʻosi ʻaki? Nau, ko e tokoni ki ai ʻe Sylvester. Ko ia. Nau toe sio lelei ki he fehokotaki ʻa e puleʻanga. Ko ia. Pea mo e kakai ko ē naʻa nau faʻu. Ē? Ko ia. ʻA eni ko e fakapaati. Fakapaati. Ko e meʻa ia ʻoku fihi holo heʻetau ngāue. Ko ia. Ē? ʻOku ʻi ai e paati ko e hā e ʻuluaki paati, paati ʻa e kakai ko e PEKI ko ē. ʻIo, paati ʻa e kakai. ʻOhovale pē ʻoku toe fokotuʻu e meʻa ia ko e TPP something. ʻAi, ʻio. Ē? Ko ia. Pea ʻoku sea ai ʻa e palēmia. Ē? Ko ia. Ko e kautaha. Pea ko e ʻenau polokalama langa fale. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku fakaʻofoʻofa e polokalama langa fale ia, ʻoku sai pē ngaahi ngāue ia. Ko ia. Ē? Ka ko hono fakafōtunga mai ke nau toe sio lelei ki ai. Ko ia. Heʻikai ke ʻalu atu e palēmia ia ʻo sea ha kautaha ko e private enterprise. Ko ia. ʻO kapau ʻoku fokotuʻu pē. Pea ko e hoa ngāue ʻa e ngaahi kautaha ko eni ko e paati, ʻo hoa ngāue nautolu mo e ngaahi hoa ngāue tefito e puleʻanga. Ko ia. Ē? ʻOku ʻi ai e ngaahi hoa ngāue e puleʻanga. Pangikē, ko e hā fua. ʻO fai ʻaki e ngāue, tokoni ki he ngāue fonua. Ko ia. ʻOku ʻikai leva ke ʻilo pe ʻoku ngata ʻi fē kulupu ko ē, ko fē hono ngataʻanga, ko fē ngataʻanga puleʻanga. Puleʻanga. Ē? ʻOku kiʻi fihi ki he kakai. Kapau leva ʻoku talamai ko e ʻuluaki fihi taha ki he kakai. Ko ia. Ē, ko fē leva ʻa e langa afā? Ko ia. Ko fē langa ko ē ʻoku talamai ko e tokoni? ʻOku toe ʻalu holo leva mo e kulupu ia ko ē ko e PATOA ʻo fai mo ʻenau langa nautolu. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e founga ko ē hono fakahoko, ʻoku nau totonu ke nau toe sio ki ai. Ke ʻoua ʻe fai ha fekolosiʻaki holo. Ko ia. Ē? Kae mahino ʻasinisini mai ki he kakai ʻa e ngāue. Pea siʻisiʻi leva e longoaʻa. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau fai ha meʻa, ʻoku lahi ʻetau longoaʻa. Naʻa tau longoaʻa he Lulutai. Ko ia. Ē? Fakaʻofoʻofa e foʻi ngāue ia. Ko e founga ko ē naʻe fakahoko mai ʻaki ki he kakai. Ko e palopalema ia. He ʻoku toki haʻu ʻa e talanoa moʻoni ia mei he talēkita ʻa e hā mo e aviation, ē? Ko ia. ʻOku tatau ia mo ʻeku maʻu ʻaku he ʻoku ʻalu atu ki Tonga he Royal Tonga. Ē? Tatau ia mo ʻeku maʻu. He naʻa ku ʻalu atu pē ʻo talanoa mo ʻAkauʻola ki he meʻa fekauʻaki mo e laiseni. Ē? Ko ia. Ko e faʻahinga meʻa pehē ʻoku tau ʻefihia ai. Ko e tanu hala. Polokalama tefito e puleʻanga. ʻUluaki fakafōtunga mai. ʻOku fihi tuʻu mai e paati ia mo e hā, mo e hā, mo e ngaahi kulupu. Pea toki aʻu ki hono moʻoni. Ko e polokalama ngāue e puleʻanga. Ē? Fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku tau fakaʻofoʻofa he tahi ngaahi langa, kae toe fakafōtunga pē ʻa e ngāue ke toe saiʻia. ʻEnau saiʻia. Ke ʻuhinga, ke hoko ko e tekiteki ʻo e ngaahi ngāue lelei kuo fai he puleʻanga ko eni. Ko ia, ko ia. ʻE ʻoua ʻe hoko ia ko e foʻi tuʻaniu pē he taimi lahi ʻetau sio ka tau mālō fakalahi ki he kau minisitā mo e ngāue. Pea neongo pē ʻoku siʻi ʻikai tuhu pē ʻa Haʻapai he anga ʻetau ngāue, kae aʻu pē ki ai ʻe Sylvester. Ka ko e nau toe nofo sio fakalelei ki he fakafōtunga ko ē mo e puleʻanga. Ko ia. Ke fakafōtunga ko ē e ngaahi kaveinga ngāue, ke tonu ʻaupito hono fai ki he kakai pea mahino. ʻAi? Ko ia. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku fihia ai ʻa e puleʻanga. He ko ʻeku sio ʻaku ko ē ki he puleʻanga ko ē motuʻa, ko e puleʻanga ia ʻe faihala. Ka ko e puleʻanga ko eni ko e puleʻanga ʻene fehālaaki. Ē? Ko ia. Kapau ʻe ʻi ai ha lava ke saupulu, heʻikai toe lava saupulu e puleʻanga motuʻa ia. Mo e founga ngāue ko ia. ʻE lava saupulu e puleʻanga ko eni. Ē? ʻI he anga ko e tuʻunga kuo tau aʻu ki ai he ngāue. Pea Sylvester, fakaʻamu pē. Ē? ʻIkai ke toe fai ha meʻa ko e mau longolongoaʻa atu, tafaʻaki ko ē ʻo e fungavaka e ako, he ʻilo naʻa ʻaonga ki ha taha, ē? Pe ʻaonga ki ha fakakaukau ʻa e kakai ko eni, ko e fakaʻamu pē ia. Ka ko e anga pē ia e sio mei tuʻa mei he fungavaka ko eni ʻoku mau feinga ke ngāueʻi ke tokoni ki ha faʻahinga ʻuhinga pē ko hotau fonua. Ko e kau e pōtalanoa ko eni he faʻahinga meʻa ko ē ʻoku mau fakakaukau ki ai. Ko ia. He tau kau pē talanoa. ʻOua ʻe tama ha taha ia. Naʻe teʻeki ke falealea koe, pea ʻoua te ke toe lea. Ko ia, ko ia. ʻO tama, ʻikai, te tau lea pē tautolu, he ko e hā e fai tuʻutuʻuni ʻe fai hotau falealea, ʻe uesia kātoa kitautolu. Ko e meʻa tēpū ia ʻoku tau lea ai, he ko e fai tuʻutuʻuni kotoa pē, ʻe ʻalu hifo, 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 ki he kakai, kia tautolu. Ē? Ko ia. Pea tuku pē ke tau longolongoaʻa he ʻilo pē naʻa ʻaonga atu ki ha meʻa, ki ha fakakaukau ka ʻoku hangē ko e taʻu eni ʻe fiha ʻe mau siʻi kaila atu ki he ngaahi lao ʻoku fulikivanu hotau fonua. ʻOku ʻikai pē ke te sio ʻoku ʻi ai ha tokanga mo ha ongo ki ai. Ē? Ko ia. Ka ʻoku, ko e meʻa ko ē ʻoku haʻu, haʻu e lao, haʻu e lao, haʻu e lao. He ko e palopalema ko e konisitūtone. Ko e palopalema pē eni, ko e nōmolo pē eni e konisitūtone, ʻoku ʻikai ke maluʻi ʻaki ha lao fili fakahāloto ʻa e kakai. Ko ʻene ʻatunga pē ena. Ka mahalo ʻoku, ha ʻuhinga ʻoku ʻikai ke maluʻi ai, ʻoku ifo ia pē kau falealea ai, hono liliu ʻeta konisitūtone. Ko ia. Ka tau tokanga ʻe Sylvester, ko e meʻa pē ʻoku ou poupou atu ki ai, ke nau tokanga he ngāue ki heʻetau konisitūtone, naʻa hangē ha black boy ko e ha 1B, ē? Ko ia. Tohi tāmateʻi. Tohi tāmateʻi, ē? Tohi. ʻE nau tokanga ʻaupito ki ai he ʻoku ʻikai ko e konisitūtone he kuo haʻu e ngaahi fakamatala ki ai, kuo ʻalu ʻetau konisitūtone ke māʻulalo ʻaupito, ʻaupito. Ē? Ko ia. He ʻoku tau talanoa ki he mafai, ko ʻetau taimi kotoa pē ʻoku tau talanoa ai ki he mafai, Sylvester. Ko ia. Tau ʻofa pē ʻo talanoa puipuituʻa ko ē ʻene māvahevahe. Ko ia. ʻOua te tau talanoa pē ki he mafai ʻiate ia pē. Tau talanoa ki he mafai he puipuituʻa ko ʻene māvahevahe. Ē? Mo tau talanoa ki he lao, pe ko fē ʻa e tafaʻaki ʻoku ne poupouʻi, ko fē tafaʻaki ʻe maʻu ai he lelei ʻa e fonua. Pea te tau iku lelei pē tautolu, Sylvester. Ko ia. Ē? Ko e puleʻanga ko eni ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻaupito ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko ia. ʻE sio ki he, ka kuo aʻu ʻa e ako ʻa Tonga ki he tuʻunga ʻoku mau tokoni ʻo kole tokoni meia kinautolu mei heʻetau tamaiki, ko Palōfesa ʻOkusi Māhina mei Nuʻusila, Palōfesa Taleki Fīnau, ē? Ko ia. Ko ia, ʻoku ʻosi Malakai Kolomatangi, ʻoku ʻosi fonu tautolu ia. Ko ia. ʻI he taukei fakaako ke tau hanga ʻo fokotuʻu pē haʻatau ʻunivēsiti, ē? Ko ia. ʻO tau hanga ʻo poupouʻi ʻetau ako. Tau ʻosi maʻu ʻe tautolu e kakai, ka ʻoku mau fakamālohiʻi ʻe mautolu. Fai pē ʻetau ako ʻo tautolu e lea fakatonga, ʻo te tau Tonga toto ki ai. Ko ia. Ē? ʻOua te tau toe faingataʻaʻia tautolu he teu ke te tohi ha meʻa, ko e ʻuhinga ko e ʻai ke te tohi fakapālangi. Fakapālangi, ko ia. Ē? ʻE aʻu ki he maʻa, mo e fai toketā ʻa Loʻau, ʻe fai fakatonga pē. Ko ia. He ʻoku ʻikai kehe pē ke haʻu e foʻi fakakaukau ke mahino mai. Ē? Mālō ʻaupito e Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻOku ou tui ko e lava ia ʻeta taimi ki he efiafi ni. Fakamālō lahi atu ʻi he faingamālie kuo ke tuku mai, ke fakahoko ha talanoa, meimei lahilahi ʻeta talanoa he tafaʻaki ʻo e ako, pea toki fakahoa pē ki he tafaʻaki politikale, pea mo e fai fatongia ʻa e puleʻanga lolotonga ʻoku nau tataki e fonua he ʻaho ni. ʻO makatuʻunga pē he fakakaukau ke vakaiʻi pē mo siviʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku matavaivai ke ʻuhinga ke tokoni, he ko e ʻuhinga telia ʻa e fuʻu kakai ʻe 1000 tupu ʻoku nau kei nofo ʻi Tonga, mo e kakai laukilu ʻoku nau nofo ʻi muli. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi tokoni ko ia he fakamaama ʻoku ke fakahoko ʻe Palōfesa, kae ʻumaʻā ʻa Palōfesa Lafitani, mo e kakai kotoa pē kuo fakaafeʻi ke nau kau mai he ngaahi talanoa ko eni ʻoku ʻaonga lahi ʻaupito ia ki he kakai. ʻOku ou fakamālō atu. Silivesitā, ke u fakaʻosi atu ʻaki e meʻa ko eni. Ko ia. Kuo tau ʻalu ki he faʻahinga politiki. Ko ia. Pea tau tali e fakaanga. Ko ia. Ē? Tatau ai pē pe ko fē feituʻu. Tali ke moʻoni, pea tali ke lelei. Ko ia. Ke tau ako, ke tau tali. Kae ʻoua ʻe fakaanga mai pē pea tā mai ia, kuo ke kau koe he faʻahi ko ē. Ko ia. Ē? Ko ia. Kae tuku e foʻi fakaanga ia he ʻoku ʻikai ke tali ia. Ko ia. Ē? ʻOku pau ke tau ako ki ai, tau ʻalu ki he faʻahinga politiki ko ia, Silivesitā. Ko ia. Ke tau mateuteu hotau kakai, ke tali tauʻatāina e meʻa ko e fakaanga, kae ʻoua te ke hanga ʻo fakakulupu holo ʻa e fakaanga ki ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻikai ke tuʻu ia ki ai. Tau ako ai he tau hiki tō ʻetau ngāue fakapolitikale. Ko ia. Pea kuo pau ke tau ʻalu mo e faʻahinga meʻa ko ē ke tau tali lelei ko ē, ʻoku tapou atu pē ia kole atu ki he, kae ʻoua te ke lea fakaanga atu pē ha taha kuo ke tuhu koe kuo faʻahi ia kau ki he, ʻikai ke kau ki he, ē? Ko ia. Kuo ke ʻomai koe ʻa vahevahe, kae ʻikai ke tali fakaanga ia. Ē? Ko ia. Ka ko e fatongia e puleʻanga, tali e fakaanga kotoa pē ke fefeka ʻaupito. Ko ia. Ē? Pea te tau ʻalu leva ki ha laka, tali ke moʻoni, tali ke tonu, pea tali ke fefeka. Ē? Ko ia. ʻOku ʻalu hotau fonua ki he faʻahinga communication ko eni, media mo e meʻa, pea te tau lava leva tālanga fakalelei ʻi he ngaahi kaveinga lahi. Mālō ʻaupito, Silivesitā. Mālō ʻaupito. Ko e ngata ia ʻa hoʻomou polokalama ko ia, ko e talanoa ako, pea mo politikale ki he efiafi ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e kāinga ko eni kuo mou feʻao mai mo kimaua, pea mei he hoko ʻa e 7 ʻo aʻu mai eni ki he ʻalu eni ke toe miniti ʻe 25 ki he 8, ki he 9, ʻi he pō ni. Pea ʻoku mau fakamālō lahi atu ʻo mou kei kau mai, ke tau feʻao lolotonga ʻa e maʻu taimi ʻo Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ke fai ha fakamaʻalaʻala mo ha talanoa mahuʻinga ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e ako, tautefito ki he ngāue ʻoku nau fataki ʻi he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, pea hono fakahoa mai ki he tuʻunga fakaako ʻi Tonga, mo e ngaahi ʻīsiu fakapolitikale naʻe fai ki ai e talanoa he efiafi ni, hangē ko e ʻilo, taukei, pea mo e poto, ʻoku ʻaonga lahi ia ki heʻetau fononga, pea ke tau fakakaukau ʻo ohu hake ʻaki ki ʻolunga ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga ko eni. Te tau ngata ai he efiafi ni, tau toki feʻiloaki ʻi he uike kahaʻu, he taimi tatau pē, Tuʻapulelulu uike kahaʻu, ʻe toki hoko atu ai. ʻE toki fakahoko atu pē ʻa e kau tangata lea, ʻe toe maʻu pē faingamālie ʻo Palōfesa Huʻakau, ʻi he kahaʻu vave mai pē, ke ma toe hoko atu pē ha talanoa ki he ngaahi ʻīsiu kehe, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi ʻīsiu, ʻe lava pē ʻo talanoa atu ai, pea fakamaʻunga ki he ako. Kae mālō ʻaupito, mou poʻuli ā, ʻofa pē ʻoku ongo lelei atu ki ʻapi na, ki he feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai, ha tapa pē ʻi māmani ʻoku ke fanongoa e polokalama ko eni, ʻofa pē ʻoku ongo lelei atu e polokalama ko eni kiate kimoutolu. Kae ʻoatu e kiʻi fanongonongo ko eni, pea ʻoatu e kiʻi tuʻuaki, pea tau toki māvae ai, kae poʻuli ā e Palōfesa Huʻakau, tau toki felōngoaki ʻi he taimi ka hoko mai. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito. Mālō. Ko ʻene tuʻu ko eni he taimi ni, ko e ʻoku ʻe fakahoko atu e fanga kiʻi tuʻuaki ko eni ki he ngaahi kautaha ʻoku mou angalelei ʻo tokoni mai ki he Vipon Media, ki hono fakahoko ko ē ʻetau ngaahi polokalama fakauike, ʻoku ʻoatu ke mou fanongoa mei ʻapi na, ʻa ia ʻoku ʻoatu e tuʻuaki ki he Chimana Autos, kae ʻumaʻā ʻa e South Pacific Loans, pea mo e Beautiful Tonga. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku fie ʻoatu foki ha tuʻuaki kiate kimoutolu kapau ʻoku ʻi ai haʻo kautaha, pe ko ha faʻahinga tuʻuaki te ke fiemaʻu ke ke fengāueʻaki ʻa e kautaha ongoongo ni pea ke fetuʻutaki mai te mau lava lelei ʻo tokoni kiate koe, ʻi hano fakahoko haʻo tuʻuaki pe haʻo fanongonongo atu pea mei heni meiate kimautolu. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻa mou fili ʻi he Leipa, pea mo e Palēmia ko ia ke nau hokohoko atu hono tataki ʻa e Puleʻanga Nuʻusila ni. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni kuo laui taʻu ʻenau tokoniʻi ʻa hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave. Ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Ko e ongoongolelei eni ia ki loto Aotearoa. Kāinga Tonga, kapau ʻoku ke fakakaukau ke fetongi ʻa hoʻo meʻalele ʻaki ha meʻalele foʻou ʻo e kuonga, ko e G-Mana Wholesale Autos ʻo loto ʻOtāhuhu ʻa e kautaha meʻalele kuo fuoloa taʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Pasifiki ʻo tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻA ia ʻene fakaʻofoʻofa ʻenau meʻalele foʻou pea toe maʻamaʻa ʻo feʻunga mo hotau ivi fakapaʻanga. Ko e G-Mana Wholesalers ʻo loto ʻOtāhuhu ʻe maʻu atu ai e veeni four-wheel drive kehekehe ʻo aʻu ki he taʻu 2020. Veeni fāmili sea 8, sea 10 mo e sea 12. Pea ka lau ki heʻemau kā ʻoua, fakaʻofoʻofa atu ʻa e meʻalele. Fakatokangaʻi ange ʻemau kalasi veeni manakoa ki he fāmili ko e Mahindra taʻu 2020. ʻOku sea 7, ʻalu ki falelotu pe kaka ha moʻunga kaumeʻa, ko e laulototaha hono anga. Peseti pē 6.95 interest ke ke totongi fakafoki. Toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke lea mai ki he 0800 462 621, pe te ke aʻu tonu mai pē ki he fika 28 ʻo e Atkinson Avenue ʻo loto ʻOtāhuhu. G-Mana Wholesale Autos ʻi he 0800 462 621. Beautiful Tonga. ʻOku kei lele māfana ai pē ʻa e polokalama ʻaʻahi mo fakamaʻa kolo ʻa e Beautiful Tonga ʻi he ʻOtu Tonga ni. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fai pōpoua ange ʻe he kakai ʻo e ngaahi tukui kolo, ʻo tatau pē mei Niua ʻo aʻu mai ki Tongatapu ni, ʻa e ʻaʻahi kolo Tonga fakaʻofoʻofa, tauhi ke maʻa mo matala maʻu pē. ʻOku kaveingaʻaki foki ʻe he takimamata ʻa e Beautiful Tonga ke fakaʻaiʻai mo fakaivia e kakai, pea mo e ngaahi fāmili he ngaahi kolo ke tau tō ʻa e ngaahi ʻakau mo kakala, matalaʻi ʻakau mo e ʻakau tupuʻa pea ke tauhi ke maʻa maʻu pē mo lanu mata hotau ngaahi ʻapi. Ko e konga pē ia ʻetau fakamālohisino moʻui lelei ke tau huo, tafi, pea hiko e veve ʻi hotau ngaahi ʻapi ke maʻa maʻu pē, pea ke tau lata ai mo mānava ʻi ha ʻea ʻoku maʻa mo foʻou. Akoʻi e fānau ke fanofano maʻu pē ki muʻa e maʻu meʻatokoni, kae lava ke tau moʻui lelei mo hao mei he ngaahi mahaki, tautautefito ki he COVID-19 ʻoku aʻu mai. Kau mai ke tau Beautiful Tonga, pea tauhi ke maʻa mo lanu mata maʻu pē, he ko e Tonga ia ʻoku tau laukau mo polepole ai. Beautiful Tonga, ʻoku ʻoatu eni ʻi he angalelei ʻa e Tonga Tourism. Fetuʻu ʻo e pō, mo e palanite ʻa e ʻE Titaleka, ko fē ʻa Kulisi mo meʻa?